דו גייסט דערלייגן דיין געלט. דער וואס האט אריינגעלייגט אפאר יאר צוריק איז אויך געווען משוגע. Bitcoin איז א gamble. למעשה אין א שוואכע יאר דארפסט חתונה מאכן האסטו נישט די געלט. צום רופן כ'גיי רעדן צו אים. מען שרייט שוין אזוי פאר 20 יאר, nothing have changed. ווער זאגט דו מוזט קויפן 24 העמדער פאר דיין זון ווען ער האט חתונה? Okay לאמיר נישט ווערן פארלוירן אויף די technicals. לייגסט נישט קיין געלט ביי קיין שום פריוואטע investments און ביי קיין שום פריוואטע developments און נישט אין קיין buildings און נישט אין קיין real estates אין ערגעץ. מענטשן זאלן just וויסן אז דאס איז נישט standard, דאס איז עקסטרעם. כ'שוין זיכער, כ'שוין זיכער, כ'שוין זיכער, ער איז א מין, ער פליט אין דמיונות. בערך 80 to 90% האבן נישט קיין געלט חתונה צו מאכן. אויב דו גייסט זייער שטארק רעדן גענוג שטארק און גענוג הויעך מיט די צייט גייסטו קענען change ן די וועלט. אונז זעמיר צוריק מיט א פרישע episode, די מאל איז אויך about business, financials, די עולם האט ליב געהאט אונזער פריערדיגע episode וועגן ביזנעס מיט משה בעריש טייטלבוים, הייבן מיר יעצט אן מיט א פרישע episode מיט ר' מענדל פעפערקארן, also referred as מענדי פעפערקארן, ער האט געהאט אפאר podcasts recently אין אידיש און ענגליש, אויף פשוט פשט און אויף Living לחיים און דאס און יענץ, lately רעדט ער ביי זייער סאך פלעצער, אלע מוסדות'ן, איבעראל ווי מען גייט הערט מען ר' מענדל פעפערקארן גייט רעדן איבער financials, ער גייט רעדן ווי אזוי צו מאכן א פלאן ווי אזוי צו קענען חתונה מאכן די קינדער, א פלאן ווי אזוי מען קען לעבן היינט אפילו מיט א strategy פאר היינט און פאר די future, ווייל כדי צו קענען זיין אין די future מוז מען טון עפעס פאר היינט, און דאס מאכט אז א מענטש זאל טראכטן about financials, און ווען מען רעדט וועגן financials איז יעדער דא, everyone showing up, ווייל financials איז א זאך וואס איז אזוי ווי איך האב געזאגט אין די פריערדיגע episodes א אידישע ספארט. So שלום עליכם ר' מענדל, און צוזאמען מיט ר' מענדל האבן אונז זיין back office, חני דייטש איז מיטגעקומען צו רעדן וועגן certain זאכן וואס ער האט געטון פון די back end ארויסצוהעלפן ר' מענדל, און לאמיר אריינ jump ן אין די episode. וואס האלט זיך פאר בערך א יאר, נעמט אונטער א שעה צו מאכן, טוט נישט וויי, קאסט האלב די פרייז ווי א dentist, קומט אראפ צו דיך אינדערהיים, און damage ט נישט די ציין. אהההה דאס איז לבנה teeth whitening. יעדער מיט אפאר ציין וויל עס האבן שיין און ווייס, אבער מען מיינט מען דארף צאלן שווערע געלטער פאר דעם, אבער ביי לבנה קענסטו אויסזען שיין פאר 350 דאלער, און אויב רופסטו אראפ לבנה מיט נאך מענטשן ווערט עס ביליגער, און ווי מער מענטשן דו האסט אין דיין group די ביליגער ווערט עס, קענסט זיי רופן פאר דיין family ווען דו מאכסט א חתונה, א שמחה, א חתן, כלה, אדער אין א ישיבה, א אפיס, קענסט אפילו געבן א הערליכע gift card פאר דיין מאן אדער ווייב, זיי האבן מענער specialists, זיי האבן אפילו פרויען specialists, רוף אראפ לבנה און מאך דיין ציינער שיינע ווייס היינט, רוף טעקסט אדער WhatsApp nine two nine, two six nine, five seven seven one און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode 56, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30,000 דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל perspective ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150,000 דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס, צאלט נאר 4.99 א חודש מיט ווייניגער איבעריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף 914-908-3300 אדער visit זייער website אויף unitedrefuah.org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family, און ביים mention Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code Latest ביים אויפ sign ען, גייסטו באקומען א 100 דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. אונז זעמיר צוריק פון די ads. קודם כל, זאג די advertisers אז דו קומסט פון Latest Talks און support זיי, מאך זיכער זיי זאלן וועלן צוריק קומען, און you know, נוץ זייער services אויב דו קענסט ווען דו קענסט. But ר' מענדל, פאר דו גייסט אריין you know, וועגן financials מיט די גאנצע זאך, געב מיך א basic background ווער דו ביסט, אז די viewers זאל וויסן you know, פון ווי דו קומסט. So איך בין געבוירן געווארן אין קראון הייטס אין תש"כ, אין די הויכערע ק'ס, which איז אין די sixties. מיינע עלטערן האבן גע move ט אויף מאנסי ווען איך בין געווען בערך צוויי יאר אלט, דריי יאר אלט האבן מיר גע move ט אויף מאנסי. איך בין געגאנגען אין וויזשניצער חדר, געלערנט, אנגעהויבן לערנען אין וויזשניצער ישיבה, פון דארט בין איך געגאנגען אויף בעלז קיין ירושלים, איך האב געלערנט אין בעלז ישיבה אין ירושלים. ווען איך האב חתונה געהאט האב איך גע move ט אויף בארא פארק, איך האב חתונה געהאט דא אין בארא פארק, געגאנגען אין כולל פארשטייט זיך, און פון דארט בין איך אריין אין די ספרים industry, אין די ספרים line, און איך בין ארויסגעקומען מיט די סידור קול יעקב החדש, ס'איז געווען א חלום וואס איך האב אלעמאל געהאט אלס יונגל צו מאכן א. א brand new סידור, א נייע סידור מיט נייע אותיות, שיין, ווייל ווען אונז זעמיר געווען קינדער זענען אלע סידורים געווען זייער אלטע סידורים, אלע אותיות זענען געווען צוהאקט, מיין טאטע איז געווען א printer, מיינע מיין מאמע'ס משפחה, די גראס משפחה זענען געווען printers אלע יארן, זיי האבן געפרינט אלעס, רוב ספרים, ווער ס'געדענקט די אלטע ספרים פאר צוואנציג דרייסיג פערציג יאר צוריק איז געווען געדרוקט פון דפוס אחים גראס, so ס'איז געווען ביי מיר אין מיין בלוט צו מאכן א נייע סידור, און דער אייבערשטער האט געהאלפן כ'האב חתונה געהאט, מיין שווער זאל זיין געזונט, זיין טאטע איז געווען די גרעסטע publisher פון סידורים אין אמעריקע, זיי האבן געהאט די רעגולער קול יעקב סידורים די אלטע סידורים, so וויאזוי דער אייבערשטער פירט די וועלט, איך בין אריין געקומען אין די ביזנעס אריין און די ערשטע זאך אין די ביזנעס איז געווען מיין פליכט צו מאכן א נייע סידור און זעמיר ארויס געקומען דעמאלטס מיט די סידור קול יעקב החדש בערך דרייסיג פינף און דרייסיג יאר צוריק געווען די ערשטע מאל וואס אונז האבן דאס געפרינטעט און ברוך השם האט דער אייבערשטער געהאלפן מען האט אריין געלייגט לב און לייב אין דעם און מען האט עס designט מיט זייער אסאך כח און מח ארויסצוברענגען א שיינע הערליכע סידור פאר כלל ישראל, ברוך השם היינט איז שוין דא זייער אסאך אנדערע סידורים, אין די צייט ווען אונז האמיר אנגעהויבן איז נישט געווען אזוי ווי היינט אז ס'איז געווען יעדער האט געהאט א קאמפיוטער מען האט געקענט typeset ן מען געקענט מאכן וואס מען האט געוואלט, מען האט געדארפט גיין צו ספעציעלע typesetters האבן געהאט ספעציעלע מאשינען, ס'איז געווען זייער א א די interesting way וויאזוי מ'האט דעמאלטס געטייפסעט די גאנצע קאמפיוטער סיסטעמס האט זיך ארויסגעפרינט פון א special מאשין, ס'איז געווען א total different thing, so ס'איז נישט געווען readily available פאר יעדעם איינעם ארויסצוקומען מיט א סידור יעדן טאג, so ס'איז געווען something special brand new, און און ברוך השם זייט דעמאלטס זענען ארויסגעקומען סידורים חומשים און מחזורים מיט די גאנצע זאך, און ברוך השם פון דעם געהאט פרנסה, געמאכט פון דעם פרנסה. צוזאמען מיט מיין שווער אינאיינעם, אונז האבן מיר אויכעט א קאפל ביזנעס וואס אונז מאכן מיר קאפלעך פאר די מאדערענע מענטשן ווען זיי מאכן חתונות בר מצוות געבן זיי אויס קאפלעך פאר די געסט און בענטשעלעך, אונז מאכן מיר custom בענטשעלעך, שיינע hard cover בענטשעס, דאס איז basically וואס איך טו פאר פרנסה עד היום הזה. Wow. וויאזוי הייסט די קאמפאני? ס'איז אדיר Publishing, עי וואן Skull Cap, ס'האט געהייסן original אין די Lower East Side האט עס געהייסן עיטש ענד עם Skull Cap, ווער ס'געדענקט די אלטע סידירים געווען אריינגעפרינט, published by עיטש ענד עם Skull Cap, so אונז האמיר עס אריבערגעגאנגען צו אדיר Publishing און עי וואן Skull Cap און דאס איז ביז היינט ברוך השם דער אייבערשטער העלפן ווייטער. ס'איז היינט מיין איך די most פאפולערסטע סידור אין any בית מדרש, ניין? אז איך זאל זאגן ס'איז די most popular מסתם וועל איך דאך זיין א בעל גאווה איך זאג די most popular, so וואס ענק זאגן איז ברוך השם. וואס איז אנדערש דיין סידור ווי אנדערע סידורים אז ס'האט אזוי picked up, חוץ פון די fact אז ס'איז געווען שווער צו פרינטן, היינט איז דא אסאך אנדערע סידורים, פארוואס איז so היינט בין איך טאקע נישט קיין מיוחס. היינט אזוי ווי דו ווייסט איז דא נאך א bunch companies און ארויסגעקומען סידורים, מען זעט היינט אין אלע שולן אלע מיני סידורים, אלע companies. די מוסדות אליין געבן היינט ארויס אייגענע סידורים. יעדע חסידות געבט היינט ארויס, ווייל ס'איז געווארן אזוי גרינג צו מאכן א אייגענע סידור, איז במילא יעדער איינער היינט מאכט שוין אן אייגענע, און ווער ס'האט גענוג געלט צו אינוועסטן אין דעם, איז מאכט א אייגענע סידור. so זאגן די סידור ביזנעס איז א גרויסע ביזנעס? ניין, ברוך השם אונז זעמיר communities, but ס'איז א limited ביזנעס, ס'איז נישט יעדן טאג וועט ארויסקומען א פרישע סידור גייט מען גיין bankrupt, but צו זאגן ס'איז בעסער ווי די אנדערע וואס איז דא היינט, ברוך השם ס'איז ס'איז וואס ס'איז. וועלכע חידושים איז דא אין דיין סידור אנדערש ווי אנדערע סידורים? די חידושים וואס איז געווען, לאמיר רעדן פון די חידושים וואס איז געווען, ווייל אנדערש פון אנדערע, ווייל היינט איז עס געשען אזוי, אלע אנדערע סידורים וואס זענען ארויסגעקומען אין market basically האבן גענומען מיינס as זייער base, און פון דארט האבן זיי שוין געבויט. איך זאל דיר זאגן ס'איז דא competition וואס האבן געמאכט בעסערע זאכן אין זייער סידור ווי מיר הונדערט פראצענט. ס'איז דא אנדערע סידורים וואס האבן אנדערש אויסגעשטעלט היינט, ס'איז שוין אויף אן אנדערע אופן, זיי יו נאו, ווייסט מ'הערט דאך די חגאות. איך בעצם טויש זיך עכט גארנישט אין מיין סידור פון ווען ס'איז ארויסגעקומען ביז היינט, פארוואס? ווייל אונז גלייב מיר פון consistency, עס וועט זיך באלד ווייטער הערן אין מיין וועג וויאזוי איך, אין די מהלך ווען איך רעד פון געלט אויך, איך גלייב אין consistency, א זאך מוז זיין exactly די זעלבע פון ווען מען הייבט אן, all the way down the road, און אז מען האט consistency איז דא הצלחה, so מיין סידור איז זייער consistent, זאלסטו עפענען א סידור וואס איז געפרינטעט געווארן דרייסיג יאר צוריק, וואס איז געפרינטעט געווארן די יאר, צוויי יאר צוריק, איז עס די זעלבע סידור, so א אינגל אין חדר אדער אינגל אין בית מדרש אדער אינגל אין ישיבה, wherever דו וועסט עפענען די קול יעקב סידור גייט עס אויסזעהן די same אויף די גאנצע וועלט, דאס איז די מהלך פארוואס די סידור איז אזוי שטארק, יא די לעצטע יאר האבן מיר געמאכט א נייע זאך, מיר האבן אביסל redeveloped די סידור, אונז האמיר אריינגעלייגט למשל פאר מנחה אין די וואכן האמיר דארטן שוין געלייגט די הודי, מ'זאל נישט דארפן מישן צו לכי נרננה די הודי, האסטו שוין דארט די הודי, און די main זאך וואס אונז האמיר געטון, צוויי אנדערע main זאכן וואס האמיר געטון איז, מ'האמיר אריינגעלייגט ראש חודש, גאנץ ראש חודש נאך הלל, דאס מיינט ווייל אונז פלעג מיר ביז היינט דארפן עפענען נאך מען גענדיגט הלל גייט מען צוריק צו ברכי נ צו די יום ברכי נפשי אשרי מען מישט אהין און צוריק צוריק צו מוסף צוריק צו קאווע צוריק עלינו און מען איז busy מישן עס איז שוין אזוי געלאפן פאר אלע יארן but לעצטענס זעמיר אויפגעקומען ברוך השם מיט דעם מהלך און מיר אריינגעלייגט נאך הלל האבן מיר אריינגעלייגט גלייך די יום מיט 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 די מיט מיט מוסף די גאנצע זאך מען דארף שוין מער נישט מישן. ס'איז איין זאך וואס האמיר צוגעלייגט צו די סידור. וואס איז יעצט געשען אז ענק האבן עס decided צו טשעינדזשן? גארנישט, ס'איז ס'איז מיר בייגעפאלן איין טאג דאס צו טון און און ברוך השם ס'איז געלונגען, איך האב עס מ'האמיר געקענט עס אריינלייגן אן דארפן צופיל טוישן די סידור, so די main סידור איז ווייטער געבליבן די זעלבע סידור. מודה אני איז די זעלבע גרויסע מודה אני. די זעלבע פלאץ, אלעס איז געבליבן basically אויף די זעלבע פלאץ, די איינציגסטע זאך וואס מ'האט געטשעינדזשט איז מ'האט דארט צוגעלייגט pages, און נאך א זאך וואס מ'האט צוגעלייגט איז אלע יוצרות פון די ימים טובים, פון פסח, סוכות און שבועות אז מען זאל נישט דארפן שלעפן קיין מחזור אין בית מדרש אריין פאר די יום טובים, so דאס איז די צוויי שטערקסטע חידושים וואס האמיר צוגעלייגט לעצטנס אין די סידור אין די נייע מהדורה וואס איז יעצט ארויסגעקומען, און ס'איז ארויסגעקומען א beautiful מהדורה יעצט, ס'איז זייער שיין. Wow, so וואס למשל פעלט פון די סידור און וואס לייגסטו יא אריין? כ'ווייס די סידורים האבן, you know, יעדע סידור האט דאך זיינע זאכן וואס ער לייגט יא און וואס ער לייגט נישט, וויאזוי טשוזטו וואס גייט יא און וואס גייט נישט? כ'האב נישט א זאך וואס איך טשוז יא און ניין. למשל איכה האב איך נישט געקענט טרעפן קיין סידור, איך האב ווייל געמוזט איכה נוצן א איז א PDF. מגילה, איכה באלאנגט אין א חומש, ס'ליגט אין די חומש, ס'איז but נישט קיין ס'איז דא סידור. שיר השירים פאר ערב שבת, ס'איז דא. שיר השירים קומט פרייטאג צונאכטס וואס מ'זאגט יעדע וואך, קיינער גייט נישט גיין יעדע וואך ארויסנעמען א חומש, ביי איכה איז א ספעציעלע זאך וואס מ'ליינט איינמאל, כ'האב נישט רות אויך נישט, און כ'האב נישט די אנדערע, דאכט זיך מיר יעצט האט מען יא צוגעלייגט רות ווייל ס'איז שבועות האבן מיר שוין צוגעלייגט די יוצרות איז דארטן רות אויכעט. but די זומער סידור וואס אונז האבן האט יא איכה מיט גאנץ קינות אינעווענדיג אין אונזער זומער סידור. אה so איך האב אפאר אנדערע מיני סידורים, יא, האסט א שבת סידור probably אויכעט? ס'איז דא א שבת סידור, ס'איז דא א חומש מיט שבת סידור אין די back, ס'איז דא ספעציעלע סידורים פאר די זומער, וואס האט די זומער פרשות מיט די זומער דארט איז יא דא, ווייל תשעה באב איז חלק פון די זומער האט עס יא די אלע זאכן וואס מען דארף. Interesting, so דו האסט דריי אנדערע versions פון דיין סידור? אה, ס'דא many versions, pocket, גרעסערע, קלענערע. ניין איך רעד פון די טעקסט וואס דו האסט אויסגעשטעלט, איז דא שבת, וואכן, שבת, וואכן, און די גאנצע, אין זומער. אין זומער, פיר versions. יא. Interesting. So, דאס, by the way, שמונה עשרה ווייס איך אז ס'איז דא זייער סאך מענטשן וואס מוטשען זיך ארום ווי אזוי אויפצוסעטן די שמונה עשרה, ווייל ווי אזוי ס'ווערט אויפגעסעט אז מ'זאל עס קענען זאגן מער געשמאקער, ווייל ס'איז דא זייער סאך זייטיגע זאכן אויכעט, למשל וואס מ'זאגט ביי תענית, מודים דרבנן, you know, די ברכת כהנים, די אלע זאכן האסטו invested אסאך צייט און research צו פארשטיין ווי אזוי די flow ארבעט. דאס איז געווען, ס'האט גענומען אפאר יאר צו מאכן די סידור. און ווי אזוי האסטו נישט מ'האט עס אויסגערעכנט? געגעבן און איינמאל געמאכט. איך האב געהאט certain זאכן וואס כ'האב זייער שטארק מקפיד געווען איז געווען איז די זאך אז ס'קען ארויפלייגן אויף איין page דיין גאנצע שטיקל אדער זען ברוך שאמר איז אויף איין page פון אנהייב ביז צום סוף כדי אז א מענטש האט א דארף האלטן זיין ציצית און ער דארף מישן א page און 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 די טלית גליטשט זיך איבער whatever ער זאל קענען אלעס קאנצענטרעיטן דאס איז געווען איינע פון מיינע שטערקסטע נקודות אז זאכן זאלן פיטן אויף א גאנצע page וואס מ'קען וויפיל מ'קען. און קרישמע האסטו אויך דארט? קרישמע קען מען נישט לייגן אויף איין page but ס'איז געמאכט אויף א וועג אז מ'זאל זיך קענען אן עצה געבן מיט איין האנט. so דו האסט דיך ממש געדארפט רעכענען מיט יעדע single זאך. יעדע נקודה האט מען דורך געטון דורך און דורך. ס'איז דא נאך משל יא, ס'איז דא איין זאך וואס כ'האב נישט באמערקט און כ'האב עס יעצט יא געטשעינדזשט אויך אין די לעצטע סידור, איז כ'האב געהאט די ברכות ביי ביי א אייניקל ביי ברית, און כ'האב מיך אוועקגעשטעלט מיט מיין סידור און א כוס אין די האנט, און איך בין אנגעקומען אינמיטן די ברכה און איך דארף איבערמישן די page, און איך קענסט דיך פארשטעלן וואס טוט מען, וואס לייגט מען אראפ דא, מאכט מען די מויל אזוי צומישט, זאגט איינער נו, so האב איך גלייך א טאג שפעטער געקאלט מיין typesetter און מ'האט געמאכט sure אז פאר די קומענדיגע מהדורה טשעינדזשט מען דאס צו מאכן sure אז ס'איז אויף איין page, מ'זאל נישט דארפן מישן. און די זעלבע איז ביי הושענות, און די זעלבע איז ווען דיינע הענט זענען busy און דו קענסט נישט מישן, to certain point וויפיל מ'קען, ווייל מ'קען נישט אלעס אריינלייגן אין איין page, זאלסט טרייען נישט צו מישן ווען דיינע הענט זענען פול. Wow דאס איז זייער interesting, so דו האסט געדארפט פארשטיין צו psychology און human interaction צו פארשטיין ווי אזוי אויפצוסעטן די סידור, wow ס'איז זייער interesting. דאס מיינט אז מען מאכט א זאך מיט קאפ און מח all the way, ס'איז נישט אבי געמאכט, נישט אה איך בין דא איך מאך עס, ס'איז אין יעדע זאך אזוי, צו ס'איז אין סידור publishing, צו whatever you do אין your business, און ס'איז יעדע זאך אזוי, אז דו טוסט עס מיט מיט אלע דיינע, you have to calculate all everything around. But דו זאגסט אז ביז יעצט האסטו שוין געמאכט change, איך מיין ממש recently האסטו געמאכט שיינע ביז פאר פאריאר האב איך changes. גארנישט געטשעינדזשט. די לעצטע די פאר changes, קודם כל איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, קיינער האט מיר נישט קיינער האט מיר נישט געזאגט אז ס'איז א פראבלעם מיט איבערמישן א page ווען ער זאגט די ברכות. דאס דארפסטו so בין איך observe ן. דאס אריבערגעגאנגען מיר אליין האב איך געכאפט hey עפעס טויג נישט דא. But די הלל איז א נייע ערפינדונג וואס איך האב עס נישט געזען אין א אנדערע סידור, קען זיין ס'איז שוין יא דא אין אנדערע סידור, איך האב עס נישט באמערקט. ס'דא די באבובער סידור צלותיה קען זיין, שלמה האט קען זיין אויך יענץ האט עס געארבעט אויך. זייער שטארק אז ס'זאל זיין like יעדע פלאץ ווי מ'מישט אריבער דאס but ס'איז specifically פאר באבובער נוסח, ס'מיינט אז נאר א באבובער קען עס נוצן, ס'איז א אנדערע שמונה עשרה, דאס איז אויך challenging פאר מאכן א סידור, וועלכע שמונה עשרה נוצטו? וועלכע ווערטער לייגסטו יא אריין וועלכע ווערטער נישט? זאגסטו אין אנחנו אדער אין אנו מספיקים להודות לך? זאגסטו. No, but ס'איז דא די ס'איז דא די standard נוסח וואס איז שוין געדרוקט געווארן פאר די לעצטע הונדערט יאר, און דאס טוישט מען נישט. אין נוסח טוישט מען נישט גארנישט. מען דו קען האסט נישט געהאט צולייגן. קיין קשיות ווי צו טוישן און ווען צו טוישן, וועלכע version אנצונעמען? ס'איז נישט דא קיין סאך versions אין קיין סידור. סידור איז basically ראנטעס, ס'איז דא נוסח אשכנז, ס'איז דא נוסח ספרד, ס'איז דא נוסח ארי, ס'איז דא דאס עדות המזרח, ס'איז דא פארשידענע נוסחאות, but די basic נוסח אונז זעמיר געגאנגען אויף די מהלך וואס איז געווען אלע יארן אין די סידורים פאר די לעצטע הונדערט יאר. Interesting. און ס'איז נישט געווען קיין mistakes וואס דו האסט געטראפן? Of course ס'איז אלעמאל דא you know certain things but נוסח האט מען נישט געטוישט ניין. וויפיל mistakes האסטו שוין געטראפן אין דיין סידור throughout? ס'איז דא constant דא דארטן א אות א נקודה ס'איז מענטשן האלטן איין אריין קאלן. יא מ'האלט אין איין update ן דאס. ס'איז זייער שווער צו זיין דאס איז פערפעקט. נישט קיין זאך וואס change ט די סידור ס'איז א קאמע א נקודה איז א wrong נקודה אדער whatever דאס ווערט א גאנצע צייט גע updated, מאכן sure אז ס'איז at די top notch, יא. ס'איז זייער interesting, ווייל ס'איז, איך ווייס נישט ווי סאך מענטשן זענען involved אין די זאכן אויף א daily basis, און זייער גאנצע ביזנעס איז צו מאכן סידורים, חומשים, ווייסט מיין, ביסט involved מיט אידישקייט all day every day. Okay, so לאמיר אריבער פאפן צו די נעקסטע topic, וואס איז obviously דיין recent זאך וואס דו האסט אנגעהויבן טון, אויפקלערן מענטשן אוועקצופאקן געלט פאר די future. ווי ביסטו אנגעקומען צו דעם? וואס טוסטו? וואס איז דיין movement? פארוואס ביסטו געווארן אזוי פאפולער? פארוואס האבן מענטשן you know decided צו רופן ר' מענדל פעפערקארן רעדן איבעראל? וואס איז געשען? You know און ווי לאנג גייט עס שוין אן? So איך טו שוין דאס אויף א פערזענליכע אופן איבער דרייסיג יאר. Oh wow. פאר מיר אליין. איך האב. אה, דו האסט invested. איך פאר יעדע קינד מיינע, פאר אלע מיינע קינדער, נישט פון מיין עלסטע נישט ווייל דעמאלטס האב איך נאכנישט געוואוסט דערפון, און בערך 25 יאר צוריק האב איך אנגעהויבן פאר מיין ערשטע שוין 30 actually, פאר יענע קינדער איז געקומען צו מיר א אינגערמאן אן א א געווען א insurance agent און נאך אלץ אן insurance agent, און און ער האט מיר געזאגט פון די idea, און ער האט געדארפט מאכן דעמאלטס א sale, ס'איז געווען whatever, ס'וואס better פאר him, he had to push in this numbers, און איך בין געווען דעמאלטס heavy involved אין די stock market, you know, מ'האט עס אין those days, מ'איז געווען busy אריין ארויס פון positions, מ'איז אריין אינדערפרי ארויס ביינאכט, מ'האט געמאכט 5000 10,000, ס'האט זיך געטון א באלאגאן, און ס'איז געקומען א יום, ס'איז געקומען די 2000 crash, יא ס'איז 25 יאר, ס'איז געקומען די 2000 crash, nineteen די high eighties, high nineties, 2000 איז געווען די ערשטע crash אין די market, און דעמאלטס יעדער איז געווען אויף margin, און מ'האט אלעס פארלוירן, און דו רעדסט פון גרויס געלט, you know, איבער א מיליאן דאלער, ס'איז big money איז געווען פאר א אינגערמאן דעמאלטס, און איז דעמאלטס צוגעקומען צו מיר דער broker און האט מיר געזאגט, you know, כ'האב דעם מהלך, ס'איז נישט מיין אייגענע מהלך זאגט ער, ס'איז שוין א אלטע מהלך, set אויף פאר יעדע קינד הונדערט דאלער א חודש, זאלסט האבן אויף ווען דו דארפסט חתונה מאכן אויף חתונה צו מאכן. און איך אזוי ווי יעדער איינער געטראכט צו מיר דעמאלטס, יא דער אייבערשטער וועט שוין העלפן, וואס איך דריי דא הונדערטער טויזענטער דאלערס אהין און צוריק, סטאקס, מיט א גוטע ביזנעס, you know, איך מיך זארגן, דער אייבערשטער וועט העלפן. אבער ער האט מיך געבעטן, טו מיר א טובה, הייב עס אן. וואס שטערט דיך, וועסט עס ניטאמאל פילן. און guess what, כ'האב עס געטון. האט אויפגעסעט פאר פיר קינדערלעך, מיין פיר יונגסטע קינדערלעך דעמאלטס האבן מיר אויפגעסעט די סיטועשאן. און איך האב עס אין יענע צייטן, אזוי ווי איך האב שוין זיכער געהערט אין די דרשות איך זאג עס, אין יענע צייטן איז נישט געווען laptops און קאמפיוטערס וואס יעדער האט געהאט אויף זיין desk און מ'איז אריין טשעקן א גאנצן צייט, מען האט נישט געקענט סתם קויפן, מען האט געדארפט קאלן א broker, געדארפט אריין קאלן, הער איז עס verified און מען האט געקויפט, ס'איז גראדע אבער יא געווען אויפגעסעט אז ס'גייט automatically ארויס פון מיין account 100 דאלער א חודש און איינמאל אויפגעסעט און that's it. און ס'איז אריבערגעגאנגען עטליכע יארן, ארום 10 יאר, און ס'איז שוין געווען אנגעפיילט די paper statements, מ'האט געדארפט ארויסווארפן. און פארן ארויסווארפן די statement האב איך געעפנט א statement, איך האב מיך געטראפן דארט איבער 200,000 דאלער. אבער איך געזאגט, רבונו של עולם, איך האב 200,000 דאלער? ס'מאכט נישט קיין sense. איך ווייס אין מיין account איך האב אפאר טויזנט דאלער. איך לייג שוין 100 דאלער, מ'קען שוין מיינען וואס איז 100 דאלער, you know, און אזוי 200,000 דאלער. און איך דאס איז געווען צווישן די קינדער'ס account, און איך האב אויך געעפנט דעמאלטס פאר מיר, ער האט מיך שטארק convinced אז איך זאל עפענען פאר מיר דעמאלטס מיין IRA, מיין Roth IRA, מיין retirement fund פאר מיר און מיין אידענע. און again, זיי מסביר וואס איז פאר א second וואס די Roth IRA איז. The Roth IRA און די IRA, which is the same thing, is just the difference in the taxes ווען מען פיקט אויף די tax credit, צו ווען דו לייגסט עס אריין, צו ווען דו נעמסט ארויס די געלט אויף די רווחים. So א IRA איז tax, דו נעמסט א tax deduction, דאס הייסט אז לאמיר זאגן אז א מענטש האט געמאכט 100,000 דאלער אויף די book, 100,000 דאלער profit אויף זיין books, קען ער נעמען פון דארטן 6,000 דאלער אריינצולייגן IRA און ס'ווערט deducted פון זיין income, האט ער נאר געמאכט 94,000 דאלער, האט ער געהאט יעצט א benefit פון 6,000 דאלער, but די רווחים שפעטער וואס ס'גייט וואקסן איז taxable. א Roth IRA איז דער 6,000 דאלער נישט deductible, האסט נאך אלץ געמאכט 100,000 דאלער פאר די יאר, אבער אלע דיינע רווחים down the road וועט זיין tax free. ווען דו נעמסט ארויס די רווחים. ווען דו זיין 65 years old און דו גייסט אנהייבן זען רווחים, די רווחים איז די גאנצע געלט איז דיינס. גאנצע געלט איז דיינס. סיי וואס דו האסט אריינגעלייגט און סיי די אלעס איז דיין געלט tax free. So יעדער איינער ווענדט זיך לויט זיין account, דארף פרעגן זיין accountant וואס איז פאר אים די benefit, IRA אדער Roth IRA. But ס'איז א זאך וואס איז זייער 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 וויכטיג. אונז האבן basically געקראכן אריין אין די פערדע part, די דריטע part פון די נושאים. It's okay, because די פארסט דארט וויל איך, אסאך מאל א מענטש זאגט א ווארט און די listener הערט אויס, איז like, Roth IRA, okay, bye, איך ווייס שוין נישט וואס דו זאגסט, איך בין נישט. יא, so די IRA און Roth IRA הייסט, אין אידיש הייסט עס פענסיע, pension planning, it's retirement planning, און מען כאפט נישט ווען מען איז יונג ווי וויכטיג דאס איז. Social Security געבט היינט די זייער ווייניג געלט, אפאר טויזנט דאלער א חודש, that's it. איך מיין זיי האבן עס געוואלט קענסלען אפילו because ס'גייט קראכן. ס'גייט קיינמאל נישט קראכן, ס'גייט קיינמאל נישט קענסלען, זיי האבן די סיסטעם. אבער unfortunately, נעכטן נאכט למשל האב איך געהאט א אינגערמאן איז צוגעקומען צו מיר, ער איז שוין 65 years old, און אזא שווערער ארבעטער, האט א truck, ער גייט ער פיקסט whatever, איך וויל נישט אריינגיין אין וועלכע נקודות ער פיקסט, ער פיזיש ארבעט מיט די הענט, okay, ער שפארט דאלער אויף דאלער וויפיל ער קען, דאס זאגט ער, וויפיל כח מיינסטו גיי איך נאך האבן, און איך האב גארנישט פאר retirement, וואס זאל איך טון יעצט, און איך קוק אים נעבעך אן, און ווייסט אזוי, מען ווערט אויסגעברענט, מען ווערט אויסגעהארגעט, און דאן מען מוז באצאלן ווייטער mortgage, מען מוז ווייטער באצאלן bills, און מען האט נישט פון וואו צו לעבן. און מ'איז screwed. און ווען א אינגערמאן זאל נעמען 600 דאלער א חודש ווען ביזנעס גייט און ווען ס'פארט, און ער זאל דאס אוועקלייגן פון ווען ער איז 25 יאר אלט, וועט ער האבן צווישן 3 און 4 מיליאן דאלער ווען ער וועט זיין 65 years old. Which is a beautiful number. מיט inflation? איז מיט inflation איז נאך אלץ א beautiful number. Inflation איז 2.5% א יאר. Hopefully. You know, it's fine, but still. איז עס זיין אזוי ווי היינט 4 מיליאן דאלער זיין אזוי ווי היינט ווי אנדערהאלבן, 2 מיליאן איז שלעכט? אויך נישט שלעכט. בעסער ווי גארנישט האבן. אבער די מענטשן האבן נעבעך גארנישט. האט א אינגערמאן איז ארויפגעקומען צו מיר, ער וויל קומען צו מיר נאך געלט, און וואס איז? זיין טאטע איז 75 יאר אלט, און און שוין close צו 80 actually, און האט א, מען דארף 4,000 דאלער א חודש צו באצאלן זיין rent און און expenses, Social Security באקומט ער בערך 600 דאלער ווייל ער איז געווען א מלמד און ער האט נישט געארבעט אויף קיין סאך אויף Social Security, so מען באקומט די מינימאל שבמינימאל, און זיין expense, זיין rent און זיין עסן איז בערך 4,000, זענען פיר ברידערס, יעדער איינער דארף צוזאמשטעלן 1,000 דאלער א חודש צו קאווערן זייער טאטע'ס expenses. פרעג איך די אינגערמאן, די אינגערמאן איז 55 יאר אלט, פרעג איך אים וואס טוסטו? ער איז א מלמד. פרעג איך אים וואס איז מיט דיין pension, האסטו שוין אויפגעסעט? זאגט ער ניין. האב איך אים געפרעגט, so זיי מיר מסביר, ווען דו זיין אין 10 יאר ארום, ווען די תלמוד תורה גייט דיך ארויסקאפענען, און זאגן ביסט אן אלטע זיידע וואס דו קענסט שוין נישט לערנען מיט קיין קינדער, און דיינע קינדער גייען נאך געלט פאר דיר און פאר דיין טאטן, זאל מען דארפן, און ס'איז פשוט חכם עיניו בראשו, מען טראכט נישט, און ס'איז אזוי וויכטיג, so מענטשן זאגן כ'האב נישט גענוג קיין געלט, איך קען נישט אוועקלייגן, הער אויס, איך קען נישט קאנטראלן דיינע finance, איך קען דיר נישט זאגן וואס, איך וויל דיר נאר זאגן אזויפיל, אז טאמער עסטו זיין אביסל פארזיכטיג אין דיינע יונגע יארן, עסטו האבן א שיבה טובה, עסטו האבן א beautiful life שפעטער. אויב ער קען נישט יעצט אוועקלייגן, שטעל דיך פאר דעמאלטס. ווען דו קענסט, יא, וועט ער דעמאלטס גארנישט האבן. Exactly, so וועט ער זיין double געסקרוט, ווייל ער דארף חתונה מאכן, ער האט אסאך מער extra expenses ווי ער האט יעצט. Of course, און שבע ברכות און אייניקלעך און whatever, 65 מאכט מען שוין נישט חתונה עכט, אבער מען האט אנדערע expenses, און אייניקלעך, שבע ברכות און שמחות, יו נאו, ווייסט, און איינע פון מיינע שטערקסטע point וואס איך ברענג ארויס פארן עולם איז, אז אונז אונז מען האט אוועקגענומען פון אונזער פון אונז די הרגשים פון טראכטן וואס וועט זיין מה נאכל למחר, מען האט אונז אריינגעווארפן אלע יארן אין די אין די אין די אין די אמונה און בטחון line, און במילא א מענטש טאר נישט איבערטראכטן וואס וועט איך עסן מארגן, מען דארף זיך פארלאזן אויף דער אייבערשטער, הזן ומפרנס לכל, אלעס איז פיין און וואויל, דאס איז זייער גוט, איך, ס'איז נישט קיין שום contradiction אין אמונה דאס אז א מענטש טראכט פון היינט אויף מארגן וויאזוי אויפצוסעטן זיין לעבן, מען דארף אבער לעבן ווי א נארמאלער מענטש, און דאס איז די זעלבע זאך אוועקצולייגן אויף retirement versus אוועקצולייגן אויף חתונה מאכן און versus אויף טראכטן פון life insurance. דאס איז נארמאלע ערשיינונג, עס קוקן אין חובת הלבבות, עס קוקן די אלע ספרים שרייבן דערפון, עס איז דא מהרש"א'ס אויף דעם אין מסכת נדה אז א מענטש זאל נישט אויסנוצן זיין גאנצע געלט אין יונגע יארן, אוועקלייגן אויף די עלטערע יארן ווען ווען עס איז גמרות און אלעס איז דא אויף דעם. די זעלבע מענטש וואס האט אמונה וואס גייט זיין מארגן איז דער וואס spend סתם געלט אויף שטותים און האט טייערע expenses all over, סתם אבי געשאסן די וועלט אריין ווייל ער וויל האבן luxury, ער האט אמונה אז מארגן גייט קומען געלט. די אייבערשטער וויל אונז זאלן לעבן practical, ער וויל אריינברענגען די ניסים אין די טבע, אויב דו גייסט און דו פארלאזט דיך נאר אויף ניסים, אין סומכין על הנס. דאס איז נישט אמונה און עס איז בטחון. ניטאמאל א נס אויך נישט. ס'איז, ווייל אויב ער גייט באקומען געלט דעמאלטס גייט עס זיין א נס. ס'איז חלומות און דמיונות, ס'איז נישט א זאך בכלל. כ'בין געזיצן יעצט קום איך, א אינגערמאן האט געזאגט ער ער פארקויפט real estate אין ארץ ישראל, א broker, האט געסיינט מיט א אינגערמאן א א contract צו קויפן א דירה אין ירושלים, און אינגערמאן ער שפילט מיט די message, אינגערמאן שרייבט אים unfortunately my financial situation, כ'האב פארלוירן אסאך געלט, איך מוז ברעכן די contract און whatever, פרעג איך אים לכתחילה מאי קסבר, ס'האט געסאונדט די אינגערמאן האט געסאונדט ווי א צוואנציג פינף און צוואנציג יעריגע אינגערמאן, ער איז אריין געגאנגען אין א contract מיט גראבע גרויסע bills, ער האט ניטאמאל געוויסט, יא ער האט געמיינט ער האט עפעס א קליינע ביזנעס אהער אהין, ער גייט ער גייט ער גייט, מען לעבט אין דמיונות, מען לעבט נישט אין reality, מען דארף זיין אין reality. ס'איז א סיסטעם וויאזוי דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, מען זייט, מען אקערט, מען זייט, מען שניידט, און מען לייגט אוועק אין די אוצרות. אזוי ארבעט עס, ס'ארבעט נישט אנדערש. So די די אמונה און בטחון וואס מען ווערט פארבלענדעוועט די אויגן, און מען טראכט נישט אז מען דארף אוועקלייגן אויף חתונה מאכן, מען טראכט נישט אויף די, איך וואס זאל מיך זארגן יעצט ווען כ'וועל זיין זעכציג יאר אלט, כ'גיי שוין זיכער האבן 20 ביזנעסעס, כ'גיי שוין זיכער האבן real estate, כ'גיי שוין זיכער, כ'גיי שוין זיכער, כ'גיי שוין זיכער, ער איז א מין, ער פליעט אין דמיונות, איי דו ווייסט אפילו נישט וויאזוי מען סיינט א נאמען נאך, ביסט נאך נישט, יו נאו ווייסט, האסט א דזשאב, ארבעטסט, ביסט א מלמד, ביסט א מגיד שיעור, ביסט א, ביסט א, האסט א עמעזאן ביזנעס, ביסט, whatever דו טוסט, דו האסט אזא ריזיגע אמונה אז דאס וועט דיר זיין גוט, אינגערמאן, ניין ס'הייבט זיך יעצט אן, לייג אוועק די פאר הונדערט דאלער פאר retirement ווייל ס'איז זייער זייער וויכטיג, רוב מענטשן וואס איך קען וואס האבן עס געטון זענען מורא'דיג דאנקבאר אויף וואס זיי האבן עס געטון, און מענטשן וואס האבן עס נישט געטון וויינען היינט ווי בינען. ליסן, אז ס'באשערט פאר א מענטש צו האבן געלט דעמאלטס קען עס יעצט היינט זיין. אונז זאגן מיר נישט דעם אייבערשטן וויאזוי צו שיקן שפע, אז ער וויל שיקן פאר א מענטש שפע געזונטערהייט, באט ס'איז נאך אלץ דא הערך החיים. לאמיר צוריק בעקן צו די statements, כ'האב געעפנט די statement געטראפן מיט די 200 טויזנט דאלער, און דען האב איך געזען ווי powerful ס'איז, האב איך עס נאך מחזק געווען, און איך בין געגאנגען, כ'האב אפילו געעפנט א IRA פאר מיין שווער, און און מיין שוויגער, און יעדעם איינעם וואס איז העכער מיר, האב איך שוין, זיי זענען נאך געווען יונגער, האב איך אויך געעפנט retirement funds, און איך קוק היינט אן זייער retirement funds זענען beautiful, זיי האבן א שיינע retirement fund פון וואו זיי קענען לעבן אויף די עלטערע יארן, so האב איך געזען ווי שטארק און ווי וויכטיג דאס איז. און זאלסט וויסן, ווען איך האב עס געעפנט דעמאלס די הונדערט דאלער בין איך אויך געפלויגן אויף זייער הויכע. דמיונות וואס די אינגעלייט פליען היינט ארום. יו נאו, כ'האב געהאט א ביזנעס, כ'האב געהאט בילדינגס, כ'האב געהאט real estate, ברוך השם ס'איז דא די קאר, מ'האט געבויט א הויז, וואס מיך זארגן חתונה מאכן? כ'האב נייעס פאר דיר, כ'מאך חתונה, די envelope איז א שיינע envelope, ס'איז א beautiful bonus, צו מ'דארף assistance צו נישט איז א צווייטע זאך, אבער ס'איז א backbone, דו ווייסט אז ס'איז דא. יעדע יעדע עושר וואס איז באמת א עושר און געארבעט פאר זיין געלט האט invested אין פלעצער וואס ער וויל ארויסנעמען יארן שפעטער, ער גייט נישט סתם און spend ט עס, ער לייגט אוועק יעדע דאלער ווייל ער ווייסט וואס מיינט מאכן געלט. ס'איז נאך א investment, ס'איז א זאך וואס דו ווייסט אז ס'גייט זיין א פעקל שפעטער פון געלט וואס דו גייסט קענען נוצן, נישט קיין חילוק ווי סאך געלט דו האסט. אפילו א מענטש איז א עושר קען ער עס נאך אלץ טון, אויב ביסט א ארעמאן זאלסטו עס זיכער טון, ווייל טאמער נישט, יו נאו, וויאזוי גייסטו נעמען געלט דעמאלטס? גייסט איין טאג ווערן א עושר? דו ביסט נישט. ווייסט איך מיין? קארעקט. באט מיין point איז וואס איך וויל זייער שטארק ארויסברענגען איז אויך פאר די אינגעלייט וואס זענען אין ביזנעס, זיי מאכן געלט, סא מיך פרעגט איינער אז ער האט real estate צו ער זאל עס אויך טון, ער האט הייזלעך ער האט זיך הער אויס אלעס פיין און וואויל ס'פארט, דאס אז דו טוסט, דו פארשליסט געלט, די הונדערט די 200 דאלער וואס דו פילסט נישט, וועסט אנקומען דערצו און דו וועסט אויך האבן פון די real estate, וועסט אויך האבן פון דארט אזוי ווי דו זאגסט, דו ווייסט אז דו האסט די רוקן ביין. ברוך השם איך האב נישט געדארפט נוצן די געלט אויף חתונה מאכן, האב איך געוואוסט איך קען עס געבן פאר מיינע קינדער אז ווען זיי האבן down payments פאר א הויז. הונדערט פראצענט. so you know you can use this money for down payments. ס'איז beautiful ווען סתם א מענטש אפילו האט real estate אפילו האט זאכן, ווען ער דארף זיין קינד קויפט א הויז און ער וויל אים געבן אפאר הונדערט טויזנט דאלער פאר א אדער whatever פופציג אדער זיבעציג אדער אכט whatever די number איז, it doesn't matter וואס די number איז, באט דו ווילסט געבן פאר דיין קינד און דו דארפסט גיין צו דיין פלעצער ארויסנעמען געלט און דו ביסט נישט liquid ווייל אלע דיינע געלט ליגט פארשלאסן אין deals און זאכן און דו ווילסט אים געבן האסט נישט פון ווי צו געבן די פופציגער צו די הונדערטער צו whatever דו ווילסט אים געבן און דא ווען דו האסט א situation ווען דו ווייסט אז ס'איז דא די envelope און די envelope די איך רוף עס envelope ווייל איך געדענק עס נאך ס'איז געקומען אלס statements אלס paper envelopes זאג איך די envelope איז דיין יענקל'ס דיין משה'ס און דו געסט אים אהין ווען ער האט די טאג וואס ער האט חתונה דאס איז דיינס כטוב בעיניך קענסטו טון דערמיט און אוודאי ווארענסטו אים אן ער זאל עס נישט אויסגעבן פאר קיין נארישקייטן but ער ווייסט אויכעט אז גלייך ווען ער האט חתונה האט ער א down payment פאר זיין הויז. אויב דאס איז האסט, און טאמער איז עס א מענטש וואס דארף עס נוצן פאר זיין חתונה מאכן, ווייסט דו דארפסט נישט צוקומען צו א צווייטע מענטש, צו קיין דאלער פון א צווייטע מענטש. אויב די ווארט budgeting מאכט דיך stressful, דארף עס שוין נישט זיין אזוי, ווייל Budget איד איז דא מיט א חידוש, א free platform וואס האט budget charts זיך צו מסדר זיין אויף א אידישע וועג מיט דיין טאג טעגליכע, וועכענטליכע און חודש'ליכע expenses. חוץ פון דעם האבן זיי special charts מיט sophisticated features און categories, און by default איז דא אידישע ימים טובים, יומי דפגרא'ס און א special budget chart פאר מענטשן וואס מאכן חתונה, דיך דורכצונעמען די process פון אנהייב ביז צום סוף און קענען זיין קלאר און זיך קענען האלטן אין budget. אזוי אויך צו קענען זיין אויף איין page מיט דיין מחותן, מיין ווייב, דורכן share ן charts אז זיי זאלן עס קענען approve ן. אזוי אויך איז דא א גאנצע market place אריינגעבויט גלייך לעבן די charts דורך אידישע געשעפטן און אויב ס'איז דא א אידישע פראדוקט אויף א אידישע app איז אוודאי דא א גאנצע section פון גוטע deals און discounts. אויב ביסטו א ביזנעס אדער האסט א service ארויפצולייגן אויף די app קענסטו עס list ן גרינג און simple דורך א monthly subscription און Budget איד מישט זיך בכלל נישט אריין אין דיין sales און נעמט נישט קיין שום commissions. און ווען איינער פרעגט דיך וועגן דיין service אדער פראדוקט קענסטו זיי שיקן א custom link צו דיין Budget איד profile און מאכן דיין sale directly אין די Budget איד app. Budget איד, א app פאר יעדע איד וואס וויל לעבן מיט א budget און וויל קויפן מיט deals. Available אין די Google Play Store אין די Apple App Store אדער אויף budgeted dot com. די ארי הקדוש איז דער וואס האט צוזאמגעשטעלט די וועלט בארימטע חק. יואלי, וואס איז די מורא'דיגקייט פון חק און וואס איז עס צוזאמגעשטעלט פון? ס'איז מורא'דיג ווען מ'לערנט אזוי יעדן טאג תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר. Exactly. אז א מענטש זאל קענען cover ן יעדן טאג זיין לימודים אזוי ווי ס'ווערט שוין געברענגט אין גמרא. דער שינאווער רב זאגט אז ס'איז א סגולה אויף פרנסה, דער טריסקער מגיד זאגט אז ווען מ'לערנט חק געבט עס עסן פאר די שכינה און מ'איז זוכה צו רחמים, און אסאך פון די תלמידי בעל שם האבן זייער מקפיד געווען צו לערנען יעדן טאג חק, און אפילו די היינטיגע גרויסע רבנים מאכן זיכער צו לערנען חק יעדן איינציגסטע טאג. איך האב אנגעהויבן לערנען חק בערך זעקס זיבן יאר צוריק ווען כ'האב געקויפט די מפעל החק set וואס זיי האבן reintroduced חק צו כלל ישראל, לעצטנס האב איך מיך מחזק געווען כ'האב זיך צוריקגעכאפט ווייל כ'האב געזען אז יואלי לעבאוויטש האט אנגעהויבן געבן א טעגליכע שיעור אויף חק, וואס איז שענער און בעסער ווען א natural entertainer וואס האט אין זיך אסאך טאלאנט און humor געבט אויס זיין גאנצע energy פאר תורה. יואלי, וועלכע platforms קען מען עס watch ן אויף? אויף Spotify, חק לר' יואל לייג אריין, אויף בתורה dot com, אויף אידיש twenty four, וכו' וכו', מען קען עס ארומקוקן אויף Apple Music, און אויף WhatsApp. איז דא groups, שוין דריי groups דא, וואס באקומסט אריין אין דיין טאש א MP3 מיט א PDF, און דו קענסט יעדן טאג זען אלע links וואס מ'דארף האבן פאר דעם אויכעט. עטס קענטס זיך ביישטייערן אויף די לינק דא, קוקטס אראפ דא, און דא, און דא, און און דא. עולם, עס איז געשמאק צו לערנען חק? Amazing! Okay, אונז זעמיר צוריק פון די ads, אונז זעמיר אריינגעקראכן זייער deep אין די investment, Roth IRA, די IRA מיט די גאנצע זאך. לאמיר צוריק back ן פאר א second, יא, דו האסט דאך א מהלך וואס דו גייסט ארום זאגן פאר יעדעם איינעם, אלע דיינע דרשות רעדסטו וועגן דעם, וואס איז actually די מהלך? וואס טו איך? ווי גיי איך? ווי אזוי set איך עס אויף? וואס איז די גאנצע point דערפון? און you know, לאמיר עס נעמען פון דארט. יעדע מענטש אין זיין budget, אין זיין daily, weekly, monthly budget, set אויף זיינע priorities. וואס איז וויכטיג פאר מיר, וואס איז נישט, און ער טרעפט זיין געלט אויף וואס איז וויכטיג פאר אים. אוודאי איז די ערשטע priority א שטיקל ברויט אין מויל, מיט א גלעזל וואסער צו טרינקען, דאס איז די number one priority פון א מענטש, שטייט אויף, ער דארף האבן דאס ביסל אין מויל. But then ברוך השם אונז אלע ארבעטן מיר, מען פארדינט, ווער ס'ארבעט און ווער ס'איז אין כולל וויפיל פארדינט, צו מ'איז אויף דזשאבס צו whatever, איז דא א income וואס מען באקומט אריין אין שטוב אריין, די income ווערט allocated פאר דיינע זייער important זאכן, דו סעטסט אויף א budget אין דיין אין דיין לעבן, rent, mortgage, שכר לימוד, גראסערי, יעדער האט זיך זיינע זאכן, איינע פון די זאכן וואס איז זייער וויכטיג אויפצוסעטן א budget איז דיין future, אזוי האבן מיר פריער גערעדט retirement, מען מוז אויפסעטן א budget פאר חתונה מאכן און בר מצוה מאכן און שמחות, ווען again ווען א מענטש איז א גרויסע עושר, ס'פארט, ס'איז דא אסאך געלט, ער טראכט נישט, ס'דרייט זיך, אלעס פיין און וואויל. רוב רובם מענטשן אבער זענען נישט אזוי, רוב רובם מענטשן לעבן מדי חודש בחדשו, מ'פארדינט וואס מ'פארדינט און לויט דעם סעט ער ארויס זיין budget, און אזוי לעבט ער, איינער ציט עס איבער גרינגער, איינער שווערער, איינער מער, איינער ווייניגער, איינער מוטשעט זיך, איינער איז א בעל חוב, אלעס פיין און וואויל. But ס'איז דא certain זאכן וואס דו ווייסט אז דו מוזט no matter what cover ן יעדע חודש דיין rent, דו מוזט, דיין שכר לימוד שיקט מען דיר אהיים דיינע קינדער אז נישט, דיין grocery bill העט ער נישט פארקויפן, whatever ס'איז וואס דו מוזט, נאכדעם איז דא דיינע extras וואס דו טוסט, so יעדע מענטש האט אנדערע essentials און אנדערע וואס איז וויכטיג פאר אים וואס איז נישט וויכטיג פאר אים, יעדע מענטש האט אן אנדערע, ביי איינעם איז א ice cream יעדן טאג essential, ער מוז דאס האבן ווייל דאס מאכט אים זיין טאג, און ביי איינעם איז עס נארישקייטן, you know, so מ'קען נישט, יעדער איינער האט אן individual וואס איז יא וויכטיג וואס איז נישט וויכטיג, אבער דאס איז זיכער ביי יעדעם איינעם די זעלבע, וואס איז essential איז זיין rent, זיין שכר לימוד, ס'איז דא זיינע זיינע certain זאכן וואס איז ביי יעדעם איינעם די essentials, ער מוז אריינלייגן אין זיינע essentials א budget וואס אוועקצולייגן מיום היוולדו פון די קינד וואס ווערט געבוירן ביז ער האט חתונה צו מאכן אים חתונה. ווייל unfortunately אונז פארדינען מיר נישט גענוג א יאר צו קענען חתונה מאכן יעדעס יאר א קינד. ס'קאסט היינט חתונה צו מאכן א קינד בלי גוזמא between ninety to 120 טויזענט dollars אויף א נארמאלן אופן, איך רעד נישט אויף א crazy אופן, אויף א צודרייטע אופן. יא, ס'איז דא אידן וואס קענען היינט חתונה מאכן פאר 60 טויזענט דאלער ווען מ'געט lab grown stones און מ'געט קליינע jewelries און מ'געט עס איז דא ס'איז דא א מהלך. און מ'שיקט נישט קיין מנורה חנוכה. קויפט מען א קליינע מנורה א קענסט קויפן א נר מצוה פאר 30 דאלער. לאמיר זיין נארמאל קיינער קויפט נישט קיין נר מ'קויפט א חתן א מנורה. איך by the way אויב איך מעג אריינרעדן פאר א second איך just א קליינע point אריינצואווארפן איך האב עס גערעדט אויף יאסי קליינ'ס episode איך דענק נישט וועלכע number ס'איז געווען איך האלט די גאנצע זאך פון חתונה מאכן היינט איז absurd, I'm sorry, איך קוק עס אן צודרייט, מענטשן מאכן חתונה אין fancy halls, שיקן presents וואס זענען, it just doesn't make sense, איך האלט חתונה מאכן טאר נישט קאסטן מער ווי 20 טויזנט דאלער, איך האלט ס'איז absurd anything more than that, די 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 נאכט פון די חתונה האט מען זיך ארויפגעלייגט א standard ס'מוז זיין א שיינע hall instead פון א lunch room, I'm sorry, מען קען געהעריג חתונה האבן א lunch room וואס האט א chandelier, ס'מוז נישט זיין א beautiful שיינע hall מיט מיט tiles און beautiful דאס, ניין טאקע ווייל אונז קוקן מיר עס אן, דאס איז די standard אזוי איז עס געווארן, it doesn't make sense, איך פארשטיי יענע, זייער סאך אידן מאכן פרנסה דערפון, איך פארשטיי you know ס'איז געווארן זייער שיין און זייער fancy און מורא'דיג, נאך די מלחמה איז געווען א מורא'דיגע זאך יעדע חתונה ווען איינער האט חתונה געהאט איז געווען like נאך א נקמה אין היטלער, אונז וואקסן א community, אלץ שיין און וואויל, but די fact איז זייער ווייניג מענטשן show ען אפ צו זייער סאך חתונות היינט because ס'איז דא יעדע נאכט אפאר און ס'איז unlimited ברוך השם זאל continue ען צו זיין ס'זאל זיין אפילו מער יעדע נאכט ס'זאל זיין אנגעפילט יעדע חתונה hall but די fact אז חתונות זעען היינט אויס אזוי און די standard ער זאגט וואס איז דאס ס'איז די standard א hall איז standard. די fact אז א hall איז standard איז extremely messed up. און איך זאג עס אויף א mic, איך שעם מיך עס נישט צו זאגן, מענטשן דארפן זיך אויפוועקן און טראכטן פאר א second, די standard פון חתונה האבן אין א hall איז absurd. און מ'קען מיך אנקוקן extreme, מ'קען מיך אנקוקן ווי אזוי דו ווילסט. די fact אז ס'דא מענטשן וואס האבן עס אויפגעסעט פאר זייער ביזנעסעס, און מיין איך האב family וואס איז אין די ביזנעס פון פון יו נאו פון וואס cash ן ארויס פון מענטשן וואס האבן חתונה. און ס'איז contradicting because מיין family איז אין די line. But פון די צווייטע זייט האלט איך, און און אונז גייען מיר grow ען די ביזנעס as long as מענטשן גייען spend ען און א עושר וואס וויל עס טון אדרבה. But אז די average מענטש מאכט חתונה אזוי fancy because דאס איז די standard, it's insane. Just דאס איז מיין point, יעצט קענסטו צוריק גיין ווייטער. I totally agree with you. איך רוף עס same show every night different actors. Exactly. די זעלבע זאך נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. איך totally agree מיט דיר. אבער איך וויל דיר זאגן א זאך. צו טוישן די גאנצע וועלט און די גאנצע מהלך החיים. ניין איך בין נישט געקומען טוישן. איין מינוט, לאמיר דיר עס explain ען. מ'קען. וואס הייסט מ'קען? ווייל ס'זאל דיר קיינער נישט זאגן אז מ'קען נישט טוישן זאכן, מ'קען נישט איבערדרייען זאכן, ווייל א ראיה האסטו, מענדל פעפערקארן האט אנגעהויבן צו רעדן א יאר צוריק אין די נושא צו זיין cautious און careful מיט געלט און וויאזוי אוועקצולייגן, און די movement איז אזוי גרויס אז דאס כמעט פרעגן א נארמאלע מענטש וואס דרייט זיך אין א חסידישע בית מדרש אדער אין any place ווי מען דרייט זיך צו ער האט געהערט אמאל פון מענדל פעפערקארן S&P וועט ער זאגן אוודאי. פארוואס? ווייל א מענטש קען יא change ן, so maybe אויב דו גייסט זייער שטארק רעדן גענוג שטארק און גענוג הויעך מיט די צייט גייסטו קענען change ן די וועלט. איך האב גע change ט א שיינע פאר זאכן, ס'דא נאך יאסי קליינ'ס episode האבן מענטשן reached out, מענטשן אין מוסדות, מ'האט געמאכט certain, מ'האט געטון changes because of that episode און ס'האט שוין געהאלפן אין א גוטע direction, but מיין opinion איז נאך אלץ מיין opinion, ווייל מענטשן זענען דעמאלטס געקומען זאגן, כ'געדענק די feedback איז געווען מענטשן גייסט נישט change ן קיין מענטשן, כ'וויל נישט קומען change ן, but איך וויל אז די individual וואס האט א second צו טראכטן און טראכטן אז דאס איז standard, זאל just וויסן behind זיין mind, it's not standard, it's extremely luxury, און ס'איז נישט געמאכט פאר א average מענטש חתונה האבן, די fact אז ס'איז געווארן א average און א standard, זאל ער just וויסן behind זיין mind אז עס איז insane און absurd, ס'מיינט ס'איז ס'איז א זאך וואס טאר נישט אזוי זיין, און און ס'איז געפערליך. אמאליגע צייטן מ'האט חתונה געהאט אפילו פרייטאג צונאכטס, מ'האט געמאכט א חופה פרייטאג נאכמיטאג, שבת ביינאכט האט מען געהאט די סעודה, מ'האט invited די family און that's it. היינט יעדע זאך, מ'ווערט אזוי פארבלענדעט אז דאס איז די standard, just איך וויל אז מענטשן זאלן just וויסן אז דאס איז נישט standard, דאס איז extreme luxury וואס דיין community for some reason האט עס אויפגעסעט צו זיין standard, און מענטשן bank ען אויף דעם, און ס'איז דא א גאנצע industry וואס איך איך זאג גארנישט פאר קיינעם, איך זאג plain אז יענער וואס מאכט חתונה אין די נעקסטע פאר חדשים זאל וויסן ער צאלט ווי א גראבע עושר און ער לעבט אויף א משוגענע standard וואס doesn't make sense. ער זאל just דאס וויסן, that's it. True, א הונדערט פראצענט אמת. און ביסט א טויזענט פראצענט גערעכט. די core of the problem איז, פארוואס איז עס אזוי? פארוואס איז דער עושר מיט די ארעמאן מיט, כ'רעד, ווען איך רעד נישט די גאר גרויסע עושר וואס מאכט אין די ריזיגע משוגענע פלעצער, איך רעד פון די עושר וואס אונז רופט מיר אין בית מדרש איינער וואס פארדינט 500 טויזענט דאלער א יאר צו א מיליאן דאלער א יאר וואס ער איז א שוין א בעל בתישער עושר וואס קען חתונה מאכן, מיט די גרעסטע ארעמאן אין בית מדרש וואס קען ניטאמאל באצאלן זיין שבת grocery bill, שיקן די קינדער אין די זעלבע חדר, יעדער גייט אנגעטון די זעלבע suit, קאפעליטש, רעקל, בעקיטשע, בר מצוה, יעדער פארט אויף די זעלבע באן, און במילא איז עס געווארן א certain standard וויאזוי מען מאכט חתונה. ס'איז טאקע דא רבי יואלי רוט פון ברסלב וואס פרובירט אריינצוברענגען א total different מהלך אין די חתונה מאכן, און ער איז שטארק מצליח מיט זיינע מענטשן, פארוואס זאל זיי האבן realized אז דער מענטש רעדט צו די זאך. ס'איז דא א דרך הממוצע אויכעט, איך זאג נישט, דו ביסט גערעכט, מען דארף נישט רעדן, אריינגיין אין plastic, right, מען דארף נישט געבן plastic טעלערס א lunch room אין א חדר חתונה צו מאכן, מען דארף נישט גיין אזוי extreme, מען קען בלייבן חתונה מאכן אין די standard simple halls, די חתונה, איך זאג עס א גאנצן צייט, די נאכט פון די חתונה, די חתונה אליין, די hall, איז approximately 20 טויזנט דאלער, אויב דו גייסט מיט א תקנה פלאץ, קענסט עס האבן בערך פאר 15, פאר 12 צו 15 טויזנט דאלער די גאנצע טיילעס אין צוויי זייטן, איז עס 7 טויזנט, 8 טויזנט דאלער א זייט, דארט איז נישט די בראך, די בראך איז די דריי פינף חדשים ביז די חתונה, מיט די apartment וואס מען דארף אויסשטאפירן פאר א אינגערמאן וואס האט חתונה, ער איז ארויס פון ישיבה האסט אים געקויפט אלע מיני טעפ, dishes, און עסצייג און האנטוכער מיט בעטגעוואנט פאר א מלך פאר די קומענדע 20 פאר העמדער מיט הויזנס, מען טוט אן מען טוט און מען קליידט אים אן, דער איז. טויזענטע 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 דאלארס גייט אריין אין א סיסטעם וואס איז unnecessary פאר עלטערן זאלן זיך נאכאמאל דו קענסט עס afford ן דו ווילסט אנטון דיין קינד קליידן געזונטערהייט יו נאו וואט ווער זאגט דו מוזט קויפן 24 העמדער פאר דיין זון ווען ער האט חתונה קויף אים זעקס ער וועט ארויסגיין ארבעטן ער וועט פארדינען וועט ער זיך קויפן נאך זעקס און אזוי גייט עס אין אלע אנדערע זאכן. און by the way די fact אז דו דארפסט קויפן פאר דיין זון 24 העמדער איז אויך terrible. Correct, פון דעם רעד איך דיך. דער זאגט, דו ווילסט א, דו ווילסט עס afford ן, ווילסט אים קויפן א present העמד, קויף אים, פארוואס איז דאס א standard? פארוואס איז ער געווען אין ישיבה ביז די 25 ווען ער געקענט גיין ארבעטן און אויסצאלן זיין גאנצע חתונה? אונז האמיר א סיסטעם, א ישיבה סיסטעם, און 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 אזוי ארבעט עס, די בחורים גייען אין ישיבה, קינדער חדר ישיבה, מיידלעך school, high school, זי גייט ארויס אויף א דזשאב פאר צוויי יאר. די מיידלעך גייען ארויס אייביג ארבעטן. Correct, א יאר צוויי, די בחור נישט, און since COVID by the way, since COVID האט זיך עס גע change ט, ס'דא זייער אסאך בחורים וואס ארבעטן, ס'דא, איך איך האב, איך בין involved אין א חבורה פון בחורים וואס האבן א full time job, קומען ביינאכט לערנען, און און זיי האבן צוגעשטעלט רוחניות פאר זייער טאג, פאר זיי גייען האבן זיי געהאט א צופרי שיעור, נאך ווען זיי קומען אהיים קענען זיי לערנען ביינאכט, שבתים, ס'איז ס'איז דא systems היינט אויסגעשטעלט פאר מענטשן דאס צו קענען טון, but okay whatever איך רעד איך רעד נישט יעצט וועגן די זאך. יעצט גיימער אריין פון א אנדערע פלאץ דא, מיין טאטע האט אויך געארבעט אלס בחור, עס איז געקומען נאכן קריג דעמאלטס האבן זיי אלע געארבעט, ס'איז געווען א נארמאלע ערשיינונג, אין אמאליגע צייטן טאמער א בחור האט נישט געארבעט האט ער נישט געקענט א שידוך טון ווייל מ'האט נישט געוואוסט פון ווי פון ווי גייט ער לעבן, so לאמיר נישט פארן יענע direction בכלל ווייל ס'איז נישט בכלל אונזער נושא דא, אונז זעמיר דא מער אין די נושא, לאמיר רעדן פון די חלק פון די financials פון די חתונה, און וואס איז שלעכט צו חתונה מאכן אזוי ווי דו זאגסט וואס מען דארף? So אונז האבן גערעדט, איך וויל just דורכגיין פאר א second אפאר זאכן כדי מען זאל פארשטיין, ס'איז דא פון מאכן געלט, יא, אוועקפאקן געלט פאר די חתונה, נאכדעם איז דא די actual פון ווען די בחור ווערט א חתן ביז די חתונה, די אלע spendings וואס מען invest אזוי סאך געלט אין נארישקייטן און שטותים, מען אויסשטאפירט, מען געט furniture, א גאנצע set מיט אלע זאכן וואס ס'פעלט נישט אויס, און און אסאך מאל יו נאו די חתן כלה enjoy ען עס נישט זיי move ן די צען יאר שפעטער פינף יאר שפעטער און ס'פיט אפילו נישט אריין זיי קויפן נייע און whatever. כ'האב נייעס פאר דיר א חודש נאכדעם. Okay but כ'זאג דאס איז חס ושלום איינער גט זיך איז עס over right away but but די point איז אז ס'דא ס'דא אוועקלייגן געלט ביז מ'האט חתונה נאכדעם איז דא מענטשן וואס spend ן ס'מיינט די פראבלעם איז וואס מענטשן טוען נישט מ'לייגט נישט אוועק פאר ביז די חתונה מ'spend ט אסאך געלט יו נאו, פאר presents, פאר אויסשטאפירן הייזער, מיט זייער סאך שטותים וואס מען צאלט throughout די engagement, נאכדעם spend ט מען אסאך אויף די חתונה נאכט אליינס, און נאכדעם איינמאל די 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 זון אדער טאכטער whatever האט חתונה, אסאך גייען נישט נעמען א דזשאב, אסאך לעבן אויף די עלטערן, אסאך יו נאו, טאמער מען גייט אין כולל, יו נאו, ס'דא זייער סאך זאכן וואס מען טוט, וואס מען נעמט זיך די luxuries because מען טראכט אז מען קען, יו נאו, מען גייט אויסהאלטן ווייל אזוי איז די standard, און קיינער קיינער איז נישט קיין individual thinker צו טראכטן okay, וויאזוי גיי איך actually אויפ set ן מיין life, און וויאזוי גייט עס function ען און וויאזוי גייט עס ארבעטן. כ'פארשטיי ס'איז דא, אזוי ווי דו האסט געזאגט, ס'איז דא מענטשן וואס לעבן מיט אמונה און זענען העכערע נשמות, איך גיי נישט יעצט אריין אין יענע part, but איך רעד overall פאר די average מענטש פאר די practical life איז דא זייער סאך issues וואס אונז נעמען נישט care throughout און ס'איז אלעס צוזאמען ס'איז די big picture די big picture קומט אויס אז סוף נאך די גאנצע זאך האסטו נישט קיין געלט און די crash ט און ס'קומט נישט פון די חתונה נאכט אליין אזוי ווי דו האסט געזאגט ס'קומט נישט פון spend ן צווישן די ס'קומט פון אלעס צוזאמען ס'קומט פון נישט טראכטן און נישט זיין focused און נישט האבן א financial Excel sheet אין front פון דיין פנים צו פארשטיין וואס גייט פאר. Correct correct. So. האסט אנגעכאפט אלע topics אויף איין מאל און עס אלעס געגעבן א לייג אריין אין איין Right, אין איין because קנאק. כ'האב געוואלט זייער גוט. ארויס zoom ען פאר א זייער second, גוט. און יעצט קען מען אריינגיין יעצט individually so פאר לאמיר יעדע צוריק. זאך. האסטו גערעדט פון חתונה מאכן און וויאזוי מ'דארף חתונה מאכן, האסט זייער א שטארקע point. פארוואס האט מענדי פעפערקארן אויפגעכאפט די לעצטע יאר? וואס איז געשען דא? וואס זאגט ער דא און וואס איז עס געווארן ס'איז אויפגעכאפט? ארויסגעקומען א number אז בערך eighty to ninety percent האבן נישט קיין געלט חתונה צו מאכן. Correct. דאס האט אים געמאכט עס טון. But פארוואס יעדער הערט אים אויס? Because מ'קען נישט חתונה איך מאכן. וועל דיר זאגן פארוואס, נישט פאר דעם. ווייל ווען ס'קומט בעל דרשנים, אדער ס'קומט א מענטש און ער וויל אויפטון פאר די וועלט, און ער הייבט אן רעדן פון וואס דו רעדסט, אז מ'לעבט אזא מין standard און מ'מאכט אזוי חתונות, מ'דארף עס נישט טון, און און דו קענסט עס מאכן און דו קענסט עס אזוי און דו קענסט עס אזוי, און קענסט קומען מיט טויזנט עצות, but you're not moving the goal post, גארנישט געשעט. ווייל יעדער איינער האט אפגעהערט א שיינע מוסר שמועס, כ'ווייס איך בין wrong, כ'ווייס איך בין דאס, but how can I change it, איך קען נישט, איך קען יא, איך קען עס נישט, הייבט זיך אן א debate, מען דארף, מען דארף נישט, און קענסט אזוי בלייבן פאר די קומענדיגע פופציג יאר נאך גיין ווייטער, דער וועט שרייען מען דארף מאכן אזאנע תקנות, דער מאכן אזאנע תקנות, געב אזא מין שטריימל, אזא מין hall, אזא מין, it's it's non ending. די fact איז, מען שרייט שוין אזוי פאר 20 יאר, nothing has changed, it's only becoming worse. So וואס איז די עצה? So די עצה דערצו איז, כ'וועל ענק זאגן וואס די עצה איז. So די די reason עצה איז פארוואס, זייער simple די איז. reason פארוואס כ'האב עס ארויסגעברענגט איז יא. because נישט כ'האב געוואלט קומען מיט די מוסר מיט די טענות מיט די זאכן, כ'האב געוואוסט דו קומסט מיט א solution, so כ'האב געווילט ארויסברענגען די points אז מענטשן זאלן פארשטיין וואס טוט זיך, און obviously יעצט אז מען פארשטייט וואס טוט זיך קומט מענדי פעפערקארן און גייט present ן א solution וואס גייט העלפן די פראבלעם. Exactly. That's it. ווען נישט ברענג איך עס בכלל נישט ארויף, because איך בין נישט אינטערעסירט Exactly. ארויפצוברענגען pain So סתם מיין, אזוי. So, so מיין סוד איז אזוי, איך, איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, דו ווילסט, מען קען נישט change ן מענטשנ'ס behavior as a whole. יעדער איינער קען ארבעטן אויף זיינע מידות, ער קען ארבעטן אויף זיינע טבע'ס, ער קען טון וואס ער וויל, you know, יעדער קען change ן, everybody works on themself און changes די זאך. Right. But מען דארף אויפקומען מיט א מהלך און א solution, עס איז דא זייער simple פאר steps וואס א מענטש קען טון אין זיין לעבן במשך ער לעבט, און במילא וועט ער קענען אנקומען צו א נארמאלע לעבן. איך זאג, איך האב שוין גענוצט דעם משל אסאך מאל, איך וועל עס נאכאמאל נוצן. ווען מען בויט א בילדינג, נוצט מען א זאך וואס הייסט blueprints. Okay? כדי צו וויסן, איז דא אן ארכיטעקט וואס שרייבט א גאנצע list, ווער ס'ווייסט וויאזוי מ'ליינט א blueprints, ער גייט א גאנצע פלאן, ער געט דיך א list פון וואס מ'דארף אלץ פאר די בילדינג, פענסטער size, two by four size, וויפיל פון two by fours, וויפיל, ער קען די, טאמער איז עס א גוטע ארכיטעקט, דו רעדסט פון די ריזיגע בילדינג, די גרויסע זאכן וואס מען בויט, ווי אויסגעארבעט צו די last dot, ווייסט ער פונקטליך וויפיל נעגלעך גייט אריינגיין, וויפיל screws גייט אריין, ער ווייסט וויפיל screws צו order ן, ווען ס'זאל ווערן delivered אויף די location, ווען יעדע זאך גייט אריין, ס'דא א blueprint, ס'דא א סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט, און מען בויט א beautiful בילדינג. איך זאג עס, שטעל דיך פאר דו האסט ארויס נעם א בחור, און שטעל אים אוועק מיט א truck פון lumber, מיט א lot, זאג אים בוי מיך א הויז. ווי זאל די הויז אויסזען? ווען ער וועט finish ן די foundation איז שוין שוין קיין איין נאגל געבליבן. אלע two by fours די קורצע זיין פאר די לאנגע, די לאנגע פאר די קורצע צו שניידן. פארוואס? ווייל ער האט נישט א blueprint. But די זעלבע אינגערמאן, די זעלבע בחור, שטעלסט אים אוועק מיט א blueprint, דו ווייזט אים וואס צו טון, וועט ער בויען א beautiful הויז. און די זעלבע זאך איז אין financial life, און די זעלבע זאך איז אין married life, און די זעלבע זאך איז אין אלעס. So כדי צו אנצוקומען צו א הערליכע בילדינג ווען דו ביסט 20, 30 יאר נאך דיין חתונה, ווען דו האלטסט ביי חתונה מאכן, ווען דו ביסט אויף א פלאץ ווי דו דארפסט שוין לעבן, אנצוקומען אהין, ווען דו זאלסט use ן די ריכטיגע screws מיט די ריכטיגע two by fours all the time, און follow ען א פלאן, וועסטו אנקומען דארט מיט א הערליכע בילדינג. So יא, דארפסטו האבן אזא בילדינג? ניין, דארפסט יא, דארפסט נישט, מאך אזוי חתונה, מאך אהער, מאך אהער, מען קען זיך טענה'ן ביז ביז to no end וואס איז יא וויכטיג וואס איז אונז האבן אנגעהויבן געזאגט ס'איז דא essentials און non essentials, ס'איז דא די וויכטיגע זאכן ס'איז נישט, ביי דעם איז א ice cream וויכטיג יעדער יא, עס איז וואס איז וויכטיג וואס איז נישט, ביי דעם איז furniture וויכטיג, א גוטן טאג ער האט אויפגעגעבן אלעס ער האט צו האבן די dining room set, א גוטן טאג, ער דארף האבן די ריזיגע טשילא דארטן, דאס איז זיין וויכטיגקייט, א גוטן טאג. So גיי הייב איך אן טענה'ן מיט יא, ס'איז no problem, יעדער האט זיך זיין וויכטיגקייט. ווען נישט האסטו א blueprint און דו ווייסט, דו האסט דיין budget יעדע חודש, דו פארדינסט אזוי אונז האבן פריער געזאגט, כך וכך וכך, דו ווייסט וויפיל גייט פאר דיין mortgage, וויפיל גייט פאר דיין דאס, און דו זעסט, דו דארפסט, מוזט אריינלייגן אין דיין budget מושי, יענקי, ארי, סורי, רוחי, יעדע קינד מוז אריינגיין אין דיין budget אויף א פאל וואס דו לייגסט אוועק אויף זייער חתונה. דאס מיינט די אחריות קומט פון די טאג וואס די קינד ווערט געבוירן, נישט די טאג די קינד האט חתונה. און דו הייבסט אן דעמאלטס פון ווען די קינד הייבט אן, דו לייגסט אריין און מען רעדט קליין געלט, so ווען א אינגערמאן הייבט עס אן ווען ער איז יונג און מען הייבט עס אן די קליינע זענען קינד רעדסטו פון פיצי געלטער, דו רעדסט פון פינף דאלער א טאג, צען דאלער א טאג פער child, you know יעדער פרעגט פינף איז אזויפיל געלט, ס'איז נישט, ס'איז קליין געלט, ווייל טרעף איינער איך האב נישט קיין געלט אין מיין budget, כ'האב געמאכט א כ'האב נישט קיין געלט פאר דעם, נעם דיין גראסערי, שנייד דא, שנייד דאס, שנייד יענץ, נעם דיין אנדערע expenses, דיין רעסטוראנט וואו דו גייסט איינמאל, איך גיי נישט צו קיין רעסטוראנט, whatever it is, יעדער האט אנדערע זאכן ווי ער גייט יא, ווי ער גייט נישט, יעדער האט א פלאץ ווי ס'איז דא זיינע essentials, ממש essentials, און ס'דא זאכן וואס ער קען זיך אן עצה געבן אן. די אמאלדיגע גראסערי ווען you know אונזער עלטערן זענען געגאנגען shopping אדער קען זיין ווען דו ביסט געגאנגען shopping איז געווען raw materials איז געווען וואס מ'האט געקויפט מ'האט געקויפט flour מ'האט געקויפט דאס מ'האט געקויפט יענץ און פון דעם האט מען געקויפט די recipes כדי צו קענען מאכן food היינט קויפט מען אלעס ready און ready קאסט סאך טייערער און מ'טוט נישט גארנישט אליינס און therefore איז די bill double אזוי סאך ווי ווען מ'קויפט נאר אין א גראסערי raw materials so ווען איינער האט spend סתם אזוי יעדע שבת because שבת קומט צוריק געלט און whatever דאס יענץ, טראכט דורך פאר א second, דו דארפסט טאקע האבן די עקסטערע dip אדער דו קענסט מאכן די זיבן dips וואס דו האסט געמאכט, קויף איין bottle mayonnaise. מאך די basic recipes און מיש עס אריין איבעראל. דאס הייסט א blueprint. דאס מיינט budgeting. Budgeting, blueprints, מיט יעדער איינער דארף זיך אוועק זעצן ביי אים אליין אינדערהיים, איך זאג עס, ס'איז אזוי ווי מען טוט איינמאל צוויי מאל יעדע חשבון נפש, א מענטש זעצט זיך אוועק, וואס האב איך געטון וואס נישט, זעץ זיך אוועק מיט דיין ווייב, צוזאמען מיט דיין ווייב ביים טיש מיט א sheet of paper, שרייב אלע דיינע income, דארפסט נישט זיין fancy, מ'דארף נישט קיין budgeting groups, ס'איז דא ס'איז דא די אלע חברה וואס טוהן budgeting העלפן טוהן וואס ס'איז beautiful ס'איז א הערליכע זאך, איינער וואס דארף עס האבן ער מוז גיין געזונטערהייט ס'איז דא די whatever, איך רעד יעצט פון simple פון מענטשן, זעץ זיך אוועק ביי דיר אינדערהיים מיט דיין ווייב, אלע דיינע income וואס דו מאכסט א חודש, אלע דיינע expenses, הייב אן מאכן וואס איז מורא'דיג essential, וואס איז semi essential, למשל איינער האט מיר געשיקט זיין budget, ער שרייבט גראסערי טויזענט דאלער א וואך, so יא ס'איז essential גראסערי, פרעגסט איינעם איז גראסערי essential, sure גראסערי איז essential, but נעם די טויזענט דאלער א וואך און הייב אן צו עס צונעמען אויף קליין געלט, וואס יא וואס נישט, קענסט נישט מאכן גראסערי essential ווען גראסערי include מיליאן זאכן. Exactly, און די זעלבע זאך clothing, איז clothing essential? יא! שאלה צו דו דארפסט א נייע בעקיטשע פאר יעדע יום טוב אדער ס'איז גענוג איין בעקיטשע דריי יאר. ניין כ'פארגין עס דיר again, כ'פארגין ענק שעפער, כ'פארגין ענק בעקיטשעס, כ'פארגין ענק גראסעריס. פאר יעדער איינער מוז, פאר יעדעם איינער פערזענליך פאר זיך, זעץ זיך אוועק, טרעף די עקסטערע פינף צען דאלער א טאג אריינצולייגן פאר דיינע קינדער'ס fund ווען זיי קומען חתונה מאכן וועסטו קענען חתונה מאכן בהרחבה, so יעצט פרעגסטו האסטו געזאגט אבער דארף מען האבן די furniture דארף מען האבן די זאכן די וואכן ביז ארויף געוויסע איך האב א עצה פאר דיר און איך האב עס געזאגט אסאך מאל נעם די הונדערט טויזענט דאלער צו 200 טויזענט דאלער whatever די fund האט אנגעבויט אין די לעצטע 20 יאר לייג די fund אראפ אויפן טיש די קאמפיוטער whatever דו האסט עס, זעץ זיך אוועק צוזאמען מיטן חתן אדער מיט די כלה, מיט די צוויי עלטערן זעץ ענק אוועק, זאג אונז האמיר הונדערט טויזענט דאלער פאר די געשיכטע וואס הייסט חתונה, לאמיר אונז זאגן אזוי, whatever ס'בלייבט גייט פאר דיין down payment, און לאמיר אונז אנהייבן budget ן וויאזוי גייט מען אנהייבן נוצן די הונדערט טויזענט דאלער. ווען מען גייט קוקן אויף א דרייסיג טויזענט דאלערדיגע dining room set, זאג איך דיר צו ווען דו זעסט הונדערט טויזענט דאלער ליגן דו ווייסט און דא גייט אראפ דרייסיג פאר דעם, גייסטו נישט קויפן קיין דרייסיג טויזענט דאלערדיגע dining room set. נאר ווייל טאטי קויפט עס. עס איז נישט ווייל ווייל מען לעבט אן א חשבון. ווייל מען האט נישט די blueprint. דו use ט א אנדערע two by four, דו use ט אן אנדערע נאגל. דו ווייסט ווארען באפעט האט געזאגט? ווען מען האט אים געפרעגט פארוואס ער spend ט כ'ווייס אויף פרישטאג נאר דריי פיר דאלער און כ'ווייס ווי אין McDonald's אדער כ'ווייס וואס ער האט עס געקויפט מיט א Coke, האט מען אים געפרעגט פארוואס spend סטו נישט נאך געלט, זאגט ער ווען איך spend די איבעריגע צוויי דאלער אויף די פרישטאג, איבעריגע דריי דאלער אויפן פרישטאג, יעדע פון די דריי דאלער ווערט eventually א הונדערטער, ווערט eventually 200 דאלער, האב איך גע spend ט נאך טויזנט דאלער אויף פרישטאג ווייל איך האב גע spend ט די עקסטערע דריי דאלער. ער זאגט איך קוק עס אן ווי נאך א טויזענטער גע spend ט. דאס רעדט זי פון די daily budget, דאס רעדט זי צוריק וואס מען זאגט נעם אראפ פון דיין עקסטערע coffee, דיין עקסטערע ice cream, but די הונדערט דאלער וואס ער לייגט אריין, וואס געשעט מיט דעם? די דרייסיג טויזנט דאלער. מהלך. Exactly. So אז דו וועסט לעבן מיט אן אחריות און דו זיין wise אויף יעדע דאלער וואס דו spend סט, דארף איך גיין אין גראסערי קויפן א sandwich צו זאל איך מיר קויפן צוויי slices ברויט מיט א peanut butter? So זייער אסאך מענטשן קויפן א bottle peanut butter און מען לייגט עס אריין אין אפיס אריין און ער קויפט א ריפל ברויט ער קויפט א loaf פון ברויט איינמאל א וואך און און האט עס אין זיין אפיס און שמירט זיך peanut butter ברויט און ער איז זייער happy און די גאנצע זאך האט אים געקאסט א וואך צייט פינף דאלער זעקס דאלער versus דא מענטשן וואס קויפן יעדן טאג פופצן צוואנציג דאלערדיגע breakfast so ווער איז ahead of the game? אוודאי דער וואס האט, נאר איך זאג ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן ס'איז דא די סור מרע פון וואס דו רעדסט נישט spend ען עקסטער פינף דאלער, ס'מוז אבער זיין א עשה טוב, ווייסט דא די באוויסטע מעשה, ס'איז געווען די צוויי חברים איינער גערייכערט און די צווייטע נישט, זענען געגאנגען אין די גאס אויף א שפאציר, זאגט ער דער וואס פאררייכערט, דער וואס רייכערט נישט, זאגט פאר דעם רייכערער, זעסט, ווען דו וואלסט נישט גערייכערט וואלסט גענומען די געלט וואס די ציגרעטלעך קאסט וואלסטו געקענט own ען דעם בילדינג, פרעגט ער אים און דו אז דו רייכערסט נישט האסטו יא דעם בילדינג? פארשטייסט אז דער דער ווערט ווערט דאס הייסט סור מרע, אלעס פיין און וואויל, but ווען די מענטש וואס איז געגאנגען מיט אים וואלט יא גענומען די צוויי דאלער יעדן טאג אדער פינף אדער צען דאלער און אריינגעלייגט אין א fund ווי די S&P 500 וואלט ער יא געהאט די בילדינג. So ס'איז דא די סור מרע פון וואס דו זאגסט וואס ווארען באפעט זאגט נישט spend ן אבער מ'מוז וויסן ס'מוז גיין די עשה טוב און ס'מוז גיין automatic יעדן טאג סעטסט אויף דיין accounts פאר יעדע קינד די פינף צען צוואנציג דאלער ווייסט אז ס'גייט אריין hook or crook, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג, יעדן טאג וועסטו זען אם ירצה השם וועסטו קומען חתונה מאכן, העסטו האבן דער הרחבת הדעת, העסטו האבן דער געלט, און וויסן וויאזוי צו spend ען דיין געלט, יא, ווען דו האסט די ריזיגע sum of money און דו דארפסט אנהייבן spend ן, זאג איך דיר צו מען גייט. אנדערש spend ען די געלט, totally different, און די גאנצע חתונה פון וואס דו רעדסט אז מען מאכט חתונות אין די האטעל, די גאנצע זאך גייט זיך change ן automatically ווייל א מענטש זעט זיין chunk of money הייבט ווערן depleted וועט ער change ן זיין habits, זייער ער האט simple, focus. געלט איז אזוי powerful, געלט איז אזוי powerful, ס'קען דרייען א מענטש פון left to right, so ווען א מענטש זעהט נישט די געלט, ער האט נישט די געלט, ער הייבט אן spend ן אויף זיינע credit cards, ווען ער קומט חתונה מאכן זאגט מען אינגערמאן האט ער זיין credit card bills איז ער ווייסט נישט ווי זיך אהין צו טון, אוודאי מען הייבט אן מען טוט א שידוך מען ציט ארויס קודם 5000, 10,000, 3000, דו טראכסט נישט האסט נישט ס'פארט און ס'האט זיך שוין געענדיגט הייבסטו אן בארגן געלט און אזוי פארט די באן און אה ס'איז א חלק פון די budget ס'איז נארמאל. אבער ווען דו האסט דיין געלט, דו האסט דיין fund, דו האסט דיין 100,000 דאלער, וועסטו מורא'דיג אכטונג געבן נישט צו deplete ן דיין fund, איבערלאזן, און דיינע קינדער וועלן דיך נישט לאזן, דער חתן וועט נישט וועלן א 10,000, איך זאג דיר צו ער גייט נישט וועלן א 10,000 דאלער שטריימל, ווען ער זעט boom, ס'איז אראפ, ס'איז געווען 100,000, ס'איז אראפ צו 90, boom, ס'איז אראפ צו 40, אה, boom, ער stop ט, ער stop ט, ווען ער זעט, stop ט ער. און יעדער גייט stop ן. און איך זאג דיר נאך א זאך, זייער וויכטיג צו וויסן, מען blame ט עס די חתן כלה, די גאנצע חתונה, ס'האט גארנישט מיט חתן כלה, ס'איז די עלטערן זענען אין madness, זיי דארפן, זיי דארפן געפעלן פאר די neighbors, פאר די שוועסטערס, פאר די ברידערס, פאר די שוואגערס, פאר די גאנצע סיסטעם ווי ס'גייט צו, ער וויל זיך באווייזן מיט א שיינע שבת אויפרוף קידוש, דער וויל זיך באווייזן מיט א שיינע חתונה קלייד, דער וויל זיך באווייזן, יעדער וויל זיך באווייזן, ער איז, ער איז, ער איז, ער איז. ס'האט נישט מיט די חתן, די חתן expense, חתן אליין expense, איז maybe צען צו פופצן טויזנט דאלער total הכל בכל מכל כל, מיט זיין שיינע שטריימל, און די זעלבע זאך, יו נאו, עס איז more די impressing פון די עלטערן, so don't blame די kids, blame די עלטערן, so אונז עלטערן, עטס הייבטס אן, לייג אוועק, מאך sure דו האסט עס אריינגעלייגט, האסט עס אויפגע set, ס'פארט ווי א זייגער, עסטו אנקומען דארט. עזרא, ווי גייסטו? כ'גיי כאפן פיש! שפאצירנדיג אזוי behind די הערליכע waterfalls און ארייננעמען די beautiful נפלאות הבורא, וואונדער איך מיך, פארוואס זענען נישט דא מער מענטשן וואס פארן ארום די וועלט? ס'איז דא בעלי בתים וואס ווייסן אז זיי קענען hire ן א full time remote employee פון פיליפינס אדער Dominican Republic פאר נאר זיבן דאלאר א שעה. יא דו הערסט גוט, א remote employee וואס ארבעט פון nine to five אין דיין time zone פאר נאר 280 דאלאר א וואך. פון א bookkeeper צו א customer service, א architect, א photo editor, Amazon specialist, אדער any kind of ארבעט. זיי זענען experienced און קענען פיינע ענגליש, no hidden fees און no locked in contract. אויב דו ווילסט אויך זיין אזוי ווי די בעלי בתים וואס שפארן זיך געלט און האבן מער צייט צו גיין explore ן די וועלט, call Hiring for Less eight four five six eight two zero nine nine zero אדער click די link אין די description. געלט איז נישט אלעס אויב דו האסט נישט קיין financial plan, ווייל א financial plan אוועקגעשטעלט special פאר דיר דורך א licensed financial advisor קען דיך בעזר השם געבן confidence, קלארקייט און א רואיגקייט אז דיינע financial goals זאלן קענען ווערן א reality. א מענטש וואס האט א financial advisor אויף זיין זייט מאכט אן average פון 3% מער א יאר פון איינער וואס invest אליינס. די 3% מער א יאר מאכט א חילוק פון millions אין די long term. איך הייס חיים דייטש פון Oak Private Wealth, א registered investment advisory company. אלס א CPA און א certified financial planner האב איך יארן experience אין העלפן successful מענטשן אזוי ווי דיר. אויב ווילסטו reach ן דיין financial success, רוף אריין היינט, two one two, six eight zero, four one three three, אדער email cdeutsch at oakprivate dot com, C D E U T S E H at oakprivate dot com, Oak Private Wealth, invested אין דיין success. דו זאגסט אז ער זאל אליין גיין, ער דארף נישט גיין צו קיין advisor, ער דארף נישט, ער זאל plain זיך אוועק זעצן אין dining room מיט זיין ווייב. so, פונקט אזוי, עס שטייט אין רש"י, נח היה צריך סעד. נח האט געדארפט א אונטערלערנער. פארוואס? because אין זיין דור ווי ער איז געווען, האט ער נישט געקענט exist ן א צדיק אן די אייבערשטער זאל זיין מיט אים און אים אונטערליינען א גאנצע צייט אים צו היטן. so, היינטיגע צייטן לעבן אונז אין א זייער זייער שווערע צייט, זייער סאך מענטשן spend ן אויף זייער סאך זאכן און מען מוז האבן איינער זאל ground ן, because טאמער נישט גייסטו ווייטער נישט focus ן, דו מוזט האבן, און אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, געסט העלצער פאר איינער צו בויען א בילדינג און ער קען נישט, סגייט אנקומען די גרויסע העלצער פאר די קליינע זאך, די קליינע פאר די גרויסע, סגייט זיין ביי די foundation גייט עס זיין done, זעלבע זאך איז דא מיט מענטשן, ס'דא מענטשן וואס זענען נישט financial oriented, זיי זענען נישט א, זיי זייער קאפ לויפט נישט אויף אויף financial structures, זיי מוזן האבן א coach אדער איינער א financial advisor זאל זיצן מיט זיי און ארויסהעלפן, און אזוי ווי דו האסט געזאגט פאר דיך אליינס אז דו האסט נישט געוואלט עפענען די זאך ווייל יו נאו ס'איז געגאנגען ס'איז געפארן, איינער האט דיך אוועקגעזעצט און געזאגט האלא טו עס, די זעלבע זאך דא. א מענטש גייט קיין אפילו ער הערט אויס די פאדקעסט ער גייט נישט גיין עס טון, די איינציגסטע וועג וויאזוי ער גייט עס גיין טון איז אויב ער גייט האבן א number פון א financial advisor אדער א מענטש ער גיין צו און ער גייט אנרופן יענעם זאגן העלא איך בין אין גרויסע פעקל איך דארף האבן help אדער אפילו נישט טאמער סתם יו נאו זאכן פארן איך דארף האבן help plan אויפצוסעטן, איך ווייס, למשל יעצט יא, א מענטש הערט אויס די פאדקעסט, ווי גייט, וואס איז זיין נעקסטע step, ווי גייט ער ארויף? ער גייט ארויף אנליין? סאו, וואס איך האב דיר געזאגט לגבי מען קען אליין און מען דארף נישט אזוי, געב א קוק, לאמיר נעמען הונדרעט מענטשן, okay, פון הונדרעט מענטשן איז דא מענטשן וואס זענען מורא'דיג קלוג, מורא'דיג נישט קלוג, savvy נישט savvy, ס'איז אלע מיני מענטשן דא, יא? אבער ווען דו הייבסט אן זאגן א גאנצע צייט פאר אלע מענטשן גיין פאר financial coach און financial advisor, ווייסט וואס געשעט? 5% גייט, די אנדערע 95 גייט נישט, ס'קאסט געלט, ער ווייסט נישט, ער וועט מארגן, ער וועט call ן, ער וועט איבערמארגן, he never gets to step two, ווייל ער איז שוין involved נאך מענטשן, ער דארף שוין אנקומען און ער דארף שוין call ן, מען דארף אים צוריק רופן, וויפיל קאסט עס, 150 דאלער א session, 200 דאלער א session, הייבט שוין מאכן calculations, ס'איז מיר יא ווערט, ס'איז מיר נישט ווערט, ס'איז אזוי ווייט אז איך האב מענטשן היינט אונטער מיר וואס איך קען נישט אליין, און חוני איז איינער פון די מענטשן וואס איך קען נישט אליין אלעס handle ען, so איך פלעג אמאל העלפן יעדעם איינעם עפענען אן account וואס האט מיך געקאלט, היינט שיק איך עס צו אנדערע מענטשן וואס זיי טשארדזשן צוויי דריי הונדערט דאלער צו עפענען די accounts, און זייער אסאך מענטשן סטאפן, זיי גייען נישט, אה ס'קאסט 200 דאלער. so די פראבלעם איז, ביסט גערעכט אז מ'דארף א אונטערלערנער, מ'דארף advisor, מ'דארף די אלע, עס איז perfect, דו זאגסט זייער גוט, נישט יעדער קען בויען א בילדינג אליין, ער קען נישט בויען א הויז, ער קען נישט בויען א bridge אליין, מ'דארף help, מ'דארף דאס. די פראבלעם איז אבער די צווייטע זאך איז, אז טאמער יעדער איינער גייט ווארטן אויף דעם גייט קיינער נישט אנקומען אין ערגעץ, פארדעם זאג איך, און די majority פון מענטשן, ווער ס'זעט די פאדקעסט, און די majority פון מענטשן, מ'דארף נישט זיין א genius, דו דארפסט נישט האבן די גרויסע רוקן ביין, דו דארפסט נישט האבן די גרויסע מענטש, דו דארפסט נישט גרויסע מומחה, דו דארפסט, ס'איז אזוי simple. so ווי גייט ער? ס'איז א, גארנישט, פרעג, קודם די ערשטע step איז, זעץ זיך אוועק מיט דיין ווייב מאך א budget. number one. מאך א budget, וויפיל געלט קומט אריין, וויפיל געלט דארף איך האבן, set דיך אויף, קודם ווייס האב א blueprint פאר דיין לעבן, וואס דו טוסט, צו ס'איז א אינגערמאן, צו ס'איז א עלטערע, צו whatever דיין עידזש איז, okay? איינמאל דו ביסט געסעט, און דאס דארף נישט נעמען מער ווי א האלבע שעה, א שעה, מאכסט אביסל research, נעמסט ארויס דיינע bank statements, דיינע credit card bills, whatever, שטעלסט דיך אוועק אליין, דו זעסט דו ביסט אויף א dead end, דו האסט א פראבלעם, דו ביסט די individual וואס דארפסט האבן די רוקן ביין, ס'איז דא די אלע organizations וואס טוען דאס, ס'איז דא מענטשן וואס טוען דאס פאר פרנסה, פיין, אבער איך רעד דא פאר די simple straight מענטש, רוב רובו מענטש, זאג איך, נעם א piece of paper, שרייב אפ דיינע, דיין, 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 אלע דיינע income, אלע דיינע expenses, זע זאל באלאנסן דיין budget. האסט געבאלאנסט דיין budget אויף א שיטה, you can make it work, דו ביסט שוין אויף די number, דו ביסט שוין אויף די ערשטע נקודה ווי מען זאגט מען גייט, מען האט diagnosed די problems, דו ביסט אנגעקומען צו א פלאץ. נאכדעם, יעצט רעד איך פאר די self מענטש וואס קען דאס אליין טון. די מעלה פון מיין מהלך איז וואס מען לייגט אריין געלט צו חתונה מאכן קינדער רעד איך פון קליין געלטער וואס גרויסע advisors האבן נישט קיין צייט פאר דיר. א נארמאלע advisor, ער, די גאנצע commission זענען point o five פון א פערסענט, ער דארף, ער דארף מענעדזשען millions און millions און millions of dollars צו קענען מאכן פרנסה, און ס'וועט אים אנקלינגען יעדע כולל אינגערמאן צו יעדע מינוט ער וויל עפענען א account פאר זיינע קינד, אריינלייגן הונדערט דאלער א חודש, וועט ער אים זאגן okay call מיך מארגן איבערמארגן וועט ער קיינמאל נישט אנקומען דערצו. so מ'דארף so א די בעסטע איז, organization אדער א. ניין מ'דארף נישט קיין organization, דאס מ'דארף עס נישט, again מאך עס simple, יעדער איינער קען אליין עפענען אזא account אין Fidelity dot com. יעדער Fidelity איינער. dot com? איך האב ליב, ס'איז דא Fidelity, ס'איז דא Vanguard, ס'איז דא Charles Schwab, און ס'איז דא Betterment, ס'איז דא אזויפיל systems היינט, ס'איז דא א dime a dozen systems. איך האב ליב, קודם כל האב איך גענומען איין סיסטעם, פארוואס? ווייל טאמער איך האב אלע systems, איך וועל דארפן ווערן א bookie אין יעדע סיסטעם, איך וועל, I just don't have enough hours in my day. איך האב געפונען אז פאר מיר, פאר די וועג וויאזוי מיין מהלך ארבעט, דאס ארבעט די גרינגסטע. דארט קענסטו אויפעפענען accounts, multiple accounts פאר אלע דיינע קינדער, קענסט אלעס רינעימען, זיי לאזן עס רינעימען, קענסט קויפן fractional shares, דאס הייסט חלקים פון shares, אמאל אז דו האסט געוואלט קויפן די S and P 500 האסטו געדארפט קויפן א share אין א S and P company which איז VOO אדער IVV אדער FXAIX any of those names whatever ס'איז האסט געדארפט קויפן האבן גענוג געלט צו קויפן א share א גאנצע share so א אינגערמאן לייגט אוועק 50 דאלער א וואך דארף ער ווארטן 10 וואכן צו 15 וואכן צו קענען קויפן א share so וואס איז געשען במשך די 15 וואכן איז עס ארויפגעגאנגען דארף ער שוין so he ended up losing די מעלה פון Fidelity וואס איז געווארן לעצטענס איז אז זיי לאזן דיך קויפן פאר 50 דאלער א fraction share א חלק פון די share. סעטסט עס אויף דארט automatically, דארטן קענסטו אויפסעטן accounts פאר אלע קינדער, דארט קענסטו אויפסעטן דיין IRA, דארט קענסטו אויפסעטן דיין HSA account, דאס איז וואס מענטשן וואס האבן co-pays פאר medical insurance, ס'איז דא וואס ס'איז דא א HSA account הייסט עס, ס'איז דא זייער אסאך וואס האבן private insurance companies וואס געבן א deductible וואס דו קענסט עס קענסט עס אויפסעטן דארט פון די גייט אריין געלט, ווער ס'ווייסט וואס HSA איז, אויב ס'איז נוגע פאר אים. דארט קענסטו אויפסעטן א charity account, אזוי ווי Donorly, קענסט האבן ביי זיי אן account ווי דו לייגסט אריין דיינע צדקה געלט דארטן און ס'וואקסט DAF אויך. accounts, donor advised funds. Donor, יא, donor advised account. כ'האב געמאכט א ווידיאו exactly וואס א donor advised fund איז, because זייער ווייניג מענטשן האבן פארשטאנען וואס donor advised funds איז, זייער אסאך accountants האבן עס אנגעהויבן push ן פאר מענטשן אריינצולייגן געלט אז ס'זאל וואקסן, so איך איך בין געגאנגען איך האב געמאכט א special video איך האב מסביר געווען exactly וואס א DAF account איז. So די מעלה פון זיי איז אז דו האסט אלעס אונטער איין roof, קענסט עפענען דיין donors account דארטן, און לאמיר זאגן אז דו האסט אויפגעבויט 100,000 דאלער פאר א קינד, און דו ווילסט מחליט זיין you know what, איך גיי עס געבן פאר donation, דו ריקסט עס, קענסט עס transfer ן straight פון דארט אריין אין דיין DAF account, און פון דארטן קענסטו יא געבן donations. But איך וויל stop ן פאר א second אז מענטשן זאלן פארשטיין די ס'איז דא א זאך וואס הייסט די S&P 500, די S&P 500 איז די 500 גרעסטע companies אין אמעריקע. So לאמיר explain ען די גאנצע זאך וויאזוי דאס ארבעט, okay? לאמיר צוריק גיין לאמיר צוריק זען. מ'מישט אויס מ'מאכט אלעס איין קוגל, IRA, S&P, Fidelity, חסד, אלעס ווערט עפעס איין איין נאמען און מ'איז אינגאנצן צומישט, לאמיך ארויסברענגן clarity. ס'איז דא א זאך ווי א organization ווי א באנק, א גראסערי, ס'הייסט א organization, Chase, Fidelity, Schwab, ס'איז א organization, ס'איז א באנק, פארשטיי, לאמיר עס מאכן אין א גראסערי, כ'האב עס געגעבן במשל אין א גראסערי, זאך וואס הייסט א גראסערי, אין א גראסערי איז דא עסן, און ס'איז דא אין די עסן, אין די גראסערי איז דא departments, ס'איז דא די פלייש department, די מילכיגע department, פארעווע department, נאש department, whatever ס'איז departments, okay? אין יעדע department איז דא פארשידענע מינע פליישן. אין די פלייש department, אין די מילכיגס, שם הכולל, ס'איז דא מילך, ס'איז דא yogurt, ס'איז דא, ס'איז דא דאס דאס. So לאמיך עס יעצט ברענגען צו די financial וועלט. ס'איז דא א organization וואס הייסט א א financial institution, וואס דאס הייסט Chase, Fidelity, Vanguard, דאס זענען financial, אזוי ווי א גראסערי. אין די financial institution איז דא different type of accounts, וואס מיינט different departments, פלייש מילכיג, ס'איז דא savings accounts, ס'איז דא brokerage accounts, ס'איז דא IRA accounts, ס'איז דא די charity accounts, ס'איז דא many many different type of accounts which הייסט departments. אין די account, which הייסט אין די department איז דא funds וואס דו לייגסט אריין וועלכע fund דו ווילסט. איינע פון די funds וואס זענען available צו קויפן זענען די S&P 500. ס'איז אויך דא א fund וואס focus ט נאר אויף technology. ס'איז אויך דא א fund וואס focus ט נאר אויף health care. ס'איז אויך דא א fund וואס focus ט נאר אויף banking, which is within this institute. איינמאל דו ביסט אין account, דיין account איז שוין אפן, קענסטו מאכן א decision ווי וואסערע זאך דו ווילסט קויפן. צו ווילסטו קויפן yogurt, ווילסטו קויפן מילך. Okay, so קויפסטו S&P 500. פארוואס איך שטופ S&P 500 versus אלע אנדערע funds? ווייל S&P 500 איז א fund צוזאמגענומען פון 500 companies פון די שטערקסטע, דארט אין די 500 companies זענען די 500 שטערקסטע companies פון די וועלט. אמעריקע. ס'איז אמעריקע, און אמעריקע איז די שטערקסטע country אויף די וועלט. יא but אין די 500 איז נישט די גרעסטע אין די וועלט. ס'איז אבער נאר דא American companies. Right. יא ס'איז די 500 גרעסטע אין אמעריקע, וואס אמעריקע איז די שטערקסטע country, but ס'איז נישט 500 גרעסטע companies אין די וועלט. ס'הייסט די 500 זענען פון די 500, זענען נישט נאר זיי און אונטער זיי נישטא. זיי זענען פון די 500 שטערקסטע companies פון די וועלט. ס'הייסט ס'איז אויך דא אין Japan א גרויסע קאמפאני, ס'איז אויך דא, but זיי זענען 500, דאס מיינט. פון אמעריקע. Microsoft און Google זענען nationwide, worldwide. Apple אויכעט. Worldwide. So די אלע companies. But די lower end וואס זענען נישט. Even די lower end זענען נאך אלץ פון די שטערקסטע companies אויף די וועלט. כ'קען נישט זאגן זיי זענען די שטערקסטע, זיי זענען פון די שטערקסטע companies. Okay לאמיר נישט ווערן פארלוירן אויף די technicals. Fine. So but יא. So דו קויפסט ווען דו לייגסט אריין הונדערט דאלער אין די 500 שטערקסטע, האסטו אריינגעלייגט אין די 500 שטערקסטע companies אויף די וועלט. ס'גייט אלעמאל זיין אין אמעריקע 500 companies וואס זיי גייען זיין די שטערקסטע companies. So וויאזוי ס'ארבעט אין די S&P 500 איז. ס'פארט ארויף און אראפ. ס'פארט ארויף, וואס הייסט ס'פארט ארויף? ס'איז דא, צו זיין אין די S&P 500. דארפסטו האבן א certain criteria אנצוקומען דארט צו זיין, דו קענסט נישט זאגן איך בין היינט א קאמפאני, איך וויל list ן אין די S and P 5, ס'גייט נישט אזוי, זיי נעמען לויט, און אויב דו וועסט באמערקן אויב דו וועסט קוקן אין די S and P 500 עסטו זען אז ס' fluctuate, יעצט למשל איז Nvidia די העכסטע part, פארוואס? ווייל זייער value, ניין ווייל זייער value, ס'האט נישט מיט זייער value איז די העכסטע value, אפאר וואכן צוריק איז געווען Microsoft דארטן, אפאר וואכן צוריק איז געווען Tesla אויף די ערשטע spot, so ס'פארט, ס'פון זיך אליין automatically fluc, ס'נישט א מענטש וואס צוריק decided וויפיל צו רוקן אהער און אהין. זיי switch ן אויך, זיי switch ן קאמפאניס. זיי switch ן נישט, ס'פארט automatically, דאס הייסט דו דארפסט אריינפאלן, ס'גייט לויט דיינע assets, וויפיל געלט דיין value איז און אזויפיל position האסטו אין די S and P 500. They don't take, ס'פארט automatically אריין און ארויס. ס'איז based on די data. ס'איז based on די data. American Airlines איז ארויסגעפארן, איז אריינגעקומען Dell די יאר. Correct, אבער ס'איז נישט איינער האט אים ארויסגענומען און א צווייטער אריינגעלייגט. די S and P 500 איז א gauging system, ס' gauge ט די 500 companies. און ס' gauge ט whoever falls into די 500 highest דאס גייט אריין אין יענע גייט אריין דארטן, so automatically פארט ער ארויס, די S and P fund וואס דו קויפסט, which איז די VOO אדער די fund, זיי קויפן די same amount וויאזוי ס'ליגט אין די S and P, so דאס פארט automatically אויכעט אריין און ארויס, so ס'איז נישט controlled ביי א מענטש, די S and P 500 איז נישט controlled ביי א מענטש, איך האב אמאל געמיינט אז ס'איז דא א fund manager וואס מאכט decisions וואס ניין, S and P fund גייט automatically פון זיך אליינס ס'איז נישטא קיין איין מענטש. Based on data. It's based on data. און ס'ווערט פון זיך אליין אריין און ארויס גייט אריין און במילא איז עס די safest די safest place to put your money for long run. יא ס'איז זיין צייטן וואס ס'גייט אראפגיין ווייל די market גייט אראפ, ס'איז דא צייטן ס'גייט ארויפפליען. So לאמיר זאגן דו גייסט טאקע חתונה מאכן א יאר וואס די S and P 500 איז געגאנגען זייער down, whatever, ס'איז געווען א יאר וואס ס'קראכט, ס'איז זייער low, ס'ברענגט נישט די returns, וואס טוסטו דעמאלטס? So ווען דו וועסט מאכן די חשבון, ווען דו וועסט אריינלייגן די געלט אין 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 די calculator, און דו קענסט גיין צו Mendy Pfefferkorn dot com וועסטו זען די calculator דארטן, די compound interest calculator, דארט וועט ער באלד אריינקומען, but ווען דו לייגסט אריין אין די compound interest calculator, לייגסט אריין דארטן starting five thousand dollars, און דו לייגסט צו הונדערט דאלער monthly contributions, עסטו זען ביי די end נאך צוואנציג יאר אויף צען פראצענט עסטו האבן הונדערט טויזנט דאלער, אריינגעלייגט 26 צו 30, און דיין profit איז 75. לאמיר זאגן אז year 19, די יאר פאר דו מאכסט חתונה, האט געטראסקעט די market מיט 30 פראצענט. ביסט שוין געווען up to 90 טויזנט דאלער, ס'איז אראפגעקומען צו 60. וויפיל האסטו אריינגעלייגט? 26, האסט נאך אלץ געדאפלט דיין געלט. סאיז דיין קרן האסטו קיינמאל נישט דערלייגן אויב ס'איז א long run. קיינמאל נישטא אזא זאך. Never ever happen. אין 1928 איז עס געשען ס'איז אראפגעגאנגען צו 70 פראצענט די market און דעמאלטס האט עס אריין ס'איז איינמאל געווען אין history אזא זאך. צו ס'קען געשען נאכאמאל הונדערט פראצענט. קיינער ווייסט נישט וואס גייט געשען. אלעמאל איז דא דער טאג וואס געשעט. פונקט. און גאט זאל אפהיטן. אבער אויף די חשבון קען מען נישט זאגן יעדער איינער okay invest נישט ווייל טאמער עט זיין פונקט וועסטו פונקט אראפגיין. So אלעמאל עסטו נאך אלץ האבן at least double וואס דו האסט אריינגעלייגט. So זיי רואיג, לייג אריין די געלט, טראכט נישט וואס גייט גיין. און נאכדעם איז דא נאך א זאך וואס יעדער איינער פרעגט, מען הייבט שוין אויף set ן accounts ס'פארט, איז דא מענטשן ווען זיי האבן emergencies נעמען ארויס זייער געלט און ט ט ט. דאס איז אלץ מעשה יצר וואס מענטשן האקן דיך אין קאפ אריין, ס'איז דיין negativity וואס ליגט אין דיר וואס הייבט דיך אן doubt ן, וואס איז געשען אויב פונקט וועסטו האבן אן emergency דארפן האבן די געלט צו ארויסנעמען, כ'האב צוויי תירוצים פאר דיר. תירוץ א' איז אז טאמער וועסטו ליידער האבן אן emergency וועסט מוזן tap ן דאס נישט האבן פון ערגעץ אנדערש און נעמען דיין געלט, כאטשיג ברוך השם האסטו די געלט יא וואלסט עס אויך נישט געהאט, דאס איז number one, און number two איז אז די history האט געוויזן א מענטש וואס הייבט אן בויען זיין געלט גייט נישט touch ן, ער זעט זיין account צו זיינע קינדער, ער זעט ווי ס'וואקסט, און ער זעט ווי ס'הייבט אן pile ן, ער דארף פארן country, ער דארף האבן דרייסיג טויזענט, גייט ער עס נישט touch ן, ער גייט טון אלעס אין די וועלט נישט צו touch ן געלט, ווייל ער ווייסט אז דאס איז קדוש הייליג געלט און ער וועט עס נישט touch ן, special אויב זיינע קינדער האבן visual צו עס און זיי זעען די account, יא, דאס האב איך געוואלט זאגן, ס'איז דא מענטשן וואס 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 זאגן זייער קינדער, דאס איז דיין account, און דיין בר מצוה געלט גייט דא אריין, any זאך וואס זיי טוען, דאס איז, דו גייסט חתונה האבן פון די געלט, און ווען די קינדער זענען involved און דו נעמסט ארויס די געלט, זעט די קינד און האלט דיך פאר, עי, ווי איז די געלט? Exactly. So ס'לאזט דיך נישט. די מעשר חלק, עס קען אויך protect ן פון ארויסנעמען געלט. Of course, און ס'איז נאך אזא חלק וואס חוני זאגט. וואס? אז וואס? אז ס'איז דא פוסקים וואס האלטן אז מ'קען נוצן מעשר געלט אוועקצולייגן די געלט. אה יא? Special אויב איינער איז נישט א גרויסער פארדינער. ער זאגט מיך כ'קען לייגן מיין גאנצע געלט אין מעשר פאר חתונה מאכן די קינד, ווייל ער איז א עני, ווען otherwise גייט מען גיין collect ן most מענטשן, so איך קען מיין גאנצע מעשר געלט אריינלייגן דארטן, און טאמער טאמער איז ווען טאמער by then ביסטו א עושר קענסטו געבן. דארפסט נישט געבן די גאנצע זאך פאר צדקה, אויף די געלט וואס איז געוואקסן קענסטו געבן מעשר אויף דעם און keep ן די rest, אזוי האט ער מיר געזאגט. אה יא? יא. so that protects you from taking out money and you put in your budget. Right, און ס'דא מענטשן וואס געבן בכלל נישט קיין מעשר, איך מיין ס'איז נישטא קיין חיוב פון מעשר בעצם אין חוץ לארץ ווען ס'קומט צו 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 כספים, געלט. מעשר איז זייער א touchy topic, יא, so so וועגן דעם זאג איך אז זיין רב האט אים געזאגט private. איך ברענג עס יא ארויף. ס'איז just an idea. רוב פוסקים, איך קען נישט זאגן יעדער מוז פרעגן אליין זיין רב, אבער רוב פוסקים וועלן זאגן at least פופציג פראצענט פון דיין מעשר געלט קענסטו נוצן, so אויב איינער האט נישט אין זיין budget גענוג געלט אבער ער האט אין זיין budget מעשר געלט, קען ער רואיגערהייט נוצן די געלט אריינצולייגן, און במילא דאס איז נאך א סגולה דו וועסט נישט touch ן די געלט ווייל דו ווייסט אז ס'איז צדקה געלט, און איך זאג לכתחילה מעג איך וואס דאס, אבער again זאלסט פרעגן דיין רב, כ'האב עס אראפגעברענגט אין מיינע paperwork דער צדקה משפט מיט די אלע תשובות וואס כ'האב דארטן פון די נושא, but ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן דו קענסט עס נוצן און ס'איז א סגולה טאקע זאלסט נישט touch ן דיין געלט ביז די קינד קומט אן צו די עידזש צו צו חתונה מאכן, וכו' געווען זייער א גוטע topic, so לאמיר צוריק גיין צו די technicals, לאמיר נישט פארפארן, לאמיר גיין צו די מענטש וואס גייט און עפנט אויף א account. עפענען אויף account, און און נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין וועגן די שאלה וואס יעדער איינער פרעגט וועגן די food stamps און Medicaid און די programs, but לאמיר קודם אריינקריכן, אונז זעמיר געווען דארטן צוריק צו די חלק ווי דו זאגסט, so וואס זאל דער מענטש לייגט אראפ די פאר, געהערט זייער שיין, וואס טו איך next? So טאמער ביסטו אליין tech savvy, דו קענסט אליין, גייסטו ארויף צו Fidelity dot com, זיי האבן א 800 number, זיי זענען twenty four hours a day, זיי זענען American number, נישט איינער פון די Orients וואס ענטפערט דיך מיט א ענגליש דו פארשטייסט, ער פארשטייט וואס דו זאגסט, און דו קענסט, ער וועט דיך העלפן און guide ן עס צו טון. ס'איז דא אינגעלייט וואס טוען דאס פאר פרנסה, ווער ס'דארף א number קען מיך call ן, איך וועל אים געבן די number אדער חני וועט אים געבן די איך האלט number. זייער שטארק אז מ'זאל יא גיין spend ן די דריי פיר הונדערט דאלער פאר די financial advisor. איך agree מיט דיר. Not even three איך האלט hundred. איך האלט די 400 דאלער איז א investment פאר די future. און עס איז אויפגעסעט און די ווייסט ס'איז done. Right. און אויב דו קענסט נישט אליין דו האסט אויב דו קענסט דיך נישט אויס אין אלע די זאכן ער קען זיך יא אויס. און ער קען זיך אויס און ער טוט האסטו דיך literally אויפסעט פאר 400 דאלער געט ער within דיך an די hour בעסטע or two investment. און ס'איז דיין בעסטע investment וואס דו קענסט טון. But איך מוז אבער זאגן אין מיין דאס אז איך זאג עס קודם דו קענסט עס טון אליין. פארשטיי דו קענסט עס טון אליין. לאמיר עס לייגן די וועג. דער וואס טוט זיי ווייל טאמער לייג איך עס אז ס'גייט דיך קאסטן 400 דאלער stop ט עס יעדער צו טון קיינער טוט עס ווייל ס'קאסט געלט. ס'קאסט נישט קיין געלט. דו קענסט דאס טון אליין. די אלע חברה וואס מאכן אליין tax returns זיי גייען עס טון אליין. יא. דאס איז די זעלבע מענטשן. און זיי מאכן אבער נישט צוריק די די פונקט זעלבע ווי נוצן א amount. Chase account ס'איז גארנישט מער ס'איז נישט קיין rocket ס'איז נישט קיין science. rocket science ס'איז אזוי ממש simple. Simple. און אויף מענדיפעפערקארן dot com איז דא די how to videos וואס חני האט אנגעגרייט וואס א מענטש קען עס just listen watch עס אז דו האסט נישט קיין YouTube קענסטו איז דא non YouTube clips דארטן וואס דו קענסט watch ן ס'איז זייער simple audio איז זייער שווער צו פארשטיין וויאזוי צו עפענען account דו מוזט זעהן וויאזוי עס צו טוהן but ס'איז דא דארטן זייער simple technicals און דארט איז דא א gorgeous calculator אויף די website וואס מ'קען אריינלייגן די goal 100,000 דאלער לויט דיין עידזש פון דיין קינד, ווען דו דארפן חתונה מאכן, אלע דיינע קינדער ארויפלייגן און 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 calculate ן וואס דיינע וואכענליכע און די מאנטס, האבן מיר גערעדט פון פון budget, קענסט אלס האבן דיין exact budget וויאזוי דאס צו מאכן. און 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 so האבן מיר די אינגעלייט וואס טוען דאס, כ'האב אפאר אינגעלייט ווער ס'וועט ארויסריטשן וועל איך אים געבן א number, again ס'איז ווערט צו צאלן די פאר הונדערט דאלער, און דו ווייסט אז ס'איז done א הונדערט פראצענט גוט, אז נישט קענסטו עס אליין טון, און אונז האמיר ברוך השם א הערליכע website וואס אונזער ידיד חני איז מיין backbone אין דעם, לאמיר טאקע הערן פון אים. ער האט אויפגעקומען מיט די website, ער איז אויפגעקומען מיט די גאנצע programming און די calculator האמיר גענוצט איינעם אויכעט, by the way איך מוז זאגן ס'איז יואלי פערל'ס idea געווען די calculator, וואס ער העלפט אויכעט מענטשן אויפסעטן accounts, but על כל פנים חני איז די backbone פון די website און חני האט די whole technical part פון די זאכן פון וויאזוי עפענען accounts און אריינקריכן אין די details דערפון. So לאמיר הערן פון דיך, וואס וואס איז דיין חידוש מיט די website, וואס האסטו געטון? איך האב געוואוסט פון די message שוין א לאנגע צייט צוריק, at least fifteen years ago, און ס'איז מיך אויך געווען אינטערעסאנט ווייסט ס'איז אזא simple זאך און קיינער ווייסט נישט דערפון, איך האב עס געמאכט מיין mission, א אינגערמאן האט חתונה וועל איך אים רופן איך גיי רעדן צו אים, און then at some point אין מיין חברותא האב איך decided אפשר אפשר לייג איך אריין אין די עמי איינמאל א ad, do you know if you invest 200 dollars אין די S&P you will have, סתם מיט א number א אימעיל מענטשן זאלן קענען וויסן דערפון, so איך בין איינמאל געפארן און איך הער אויס א דרשה ווי ער געבט און like די guy איז on point exactly וואס איך טראכט, like ער האט שוין די message, מענטשן קענען אים, let me reach out to him, כ'האב איבערגעדרייט, כ'האב געמעסעדזשט מענטשן, ווי האסט זיין number, how do I find it, ביז כ'האב געהאט זיין nephew's contact, ער האט מיר געגעבן די number, און I reached out to him, I told him. I want partner up with you, כ'וועל דיר מאכן א website, and he told me, okay, let's go, מאך. So ברוך השם like two three days later we were set up. And it was amazing, I mean, איך האב נישט ניטאמאל גע'חלומ'ט דערפון און all of a sudden איז boom, חני איז דא, און איז hands on, technical, און דער מענטש פארשטייט, unbelievable. דאס איז אונז העלפן מיר אידן, ס'איז דאס איז א investment פאר דאס יענע וועלט. ווייזט ווי סאך מענטשן האבן געדארפט צוצוקומען, ווי סאך מענטשן האבן עס גע urge ט פון די back end אז איינער דארף טון עפעס because אונז האלטן ממש דאס, דו האסט אריינגעסטעפט און דו האסט אריינגעסטעפט און צוזאמען, ווייסט מיין, ווען מען קומט מיט די זעלבע mission א דאס איינע פון די זאכן וואס איך האב באמערקט איז אז דו רעדסט קיינמאל נישט וועגן דיך, דו you know you keep out of the picture because ס'איז all about די mission, ווען technically וואלט עס געקענט זיין מענדל פעפערקארן, financial advisor און זייער אסאך זאכן וואלטן געקענט געשען you know פון די זאכן but you kept out so far פון די picture, ס'מיינט אז דו ביסט טאקע דא פאר די mission. Literally there's no personal agenda here. But איך מיין מ'דארף convert ן די organization אז ענק ביידע זענען דא, איך האלט אז you know it's not enough די fact you know דאס איז טאקע געווען די אנהייב, דאס איז געווען די introduction אריין צו די חסידישע עולם, אויפקלערן, you know, including די פאדקעסט איז צו מאכן די awareness אז מענטשן זאלן וויסן, but איינמאל די פאדקעסט ענדיגט זיך און you know דו גייסט רעדן ביי דא ביי דארט, צוויי דריי יאר ארום גייט מען דיך רופן יעדע איך ווייס סוכה נאך סוכות די נייע זמן הייבט זיך אן, ר' מענדל פעפערקארן, okay יא מען ווייסט ער קומט נאך סוכות רעדן יעדע יאר, but it's ס'גייט נישט האבן קיין longevity you know כדי צו קענען העלפן מענטשן אין די long run, ווייל you know דו גייסט just איבערזאגן די זעלבע points און מענטשן גייען הערן די זעלבע concepts איבער און איבער, איך מיין זאלסט יא עפענען א back office כ'ווייס נישט צו technical פון דיין זייט צו דיין זייט און דו הייב אן charge ן געלט, דו זיי די financial advisor, דו זיי ברענג אריין נאך אפאר מענטשן און set אויף א זאך וואס any time א יונגערמאן דארף זיך אויפסעטן האט חתונה, די ערשטע phone call, אפילו פאר די חתונה, נאך פאר מען גייט, נאך פאר מען האט חתונה, ווען מען איז א חתן, רופט מען אן די organization וואס העלפט דיך ארויס, ס'קען אפילו זיין א ביזנעס, יא, די קאמפאני מאך א פלען פאר you know פאר די long run, I think דארט איז ווי ס'זאל גיין ווייטער, איך ווייס נישט ווי busy ענק זענען מיט ענקער daily זאכן, but אדער אפילו איבערגעבן אפילו איינער וואס הערט אויס די פאדקעסט און וויל עס טון, you know, זאל זיין א, איך האלט דאס איז די וועג וויאזוי עס צו נעמען ווייטער. כ'האב געטרייט צו automate ן די website as much as possible, happens to be ס'איז אונז באקומען emails א גאנצע טאג פון מענטשן מיט questions, ninety nine percent פון די questions איז דא א chat bot וואס איז connected צו ChatGPT קען ענטפערן די אלע אלע די קשיות, we don't really have to be involved in it. Oh wow, so ענק זענען שוין tech savvy to the next level. אונז האבן אונז האבן די calculators, אונז האבן די how to videos, פינף זעקס videos, אז דו watch סט די פינף זעקס videos ביסטו more or less literally וואס איז עס א 15 מינוט פון Yeah, so that's what I said, you can do it all by yourself, but אז דו דארפסט העלפ, אזווי דו האסט געזאגט, ס'איז ווערט. יעצט לגבי די נושא זאגסט פון עפענען אן organization, איך גיי נישט עפענען אן organization. Okay. וואס קען זיין, וואס איך האב עס שוין געזאגט פאר מיינע לעצטע פאר דרשות, אז דערווייל טשארדזש איך נישט קיין געלט, און און איך טשארדזש נישט קיין געלט פאר public appearance זיכער נישט, און פאר even פאר personal, ווען מענטשן call ן מיך דערווייל טשארדזש איך נישט קיין געלט, אבער אזוי ווי דו זאגסט ס'קומט א צייט מ'קען ווערן אויסגעברענט און די message גייט אוועק. איך האב מענטשן פרעגן מיך צו קומען רעדן זיי זיך פלעצער, איך זאג איך קוק גראדע א פרייז, איך זאג איך קום נישט רעדן פאר free, איך האב א פרייז און that's it. איז דא פארשידענע financial institutions that reached out to me that זיי האבן געווארפן ideas which is behind my mind maybe אזוי ווי איך וועל נעמען דיין advice און מ'וועט יא עפענען א אפיס פעפערקארן financials some kind of a thing אויפצוסעטן א מהלך פאר אונזער היימישע אידן צו וויסן א גאנצן צייט. איינע פון די זאכן איז געווען, איינער האט מיר געפארשלאגן איך זאל געבן יעדע דריי חדשים א שמועס נאר פאר חתנים און שנה ראשונה אינגעלייט, just אזוי ווי דו זאגסט אוועקצוסעטן, און ס'איז מורא'דיג וויכטיג פאר שנה ראשונה אינגעלייט און איך וויל דאס ארויסברענגען אויף די פאדקעסט יעצט אז כ'האב מיך דערמאנט. זייער זייער אסאך פון אונזערע אינגעלייט האבן חתונה, די מיר פרי געשמועסט אז די מיידלעך ארבעטן זיי קומען אריין מיט פופציג זיבעציג הונדערט טויזענט דאלער וואס זיי האבן אפגעארבעט און אפגעשפארט זייער אלס מיידל, געפיילט דאלער אויף דאלער אין די bank account, די אינגערמאן האט חתונה קומט אריין אין כולל די ערשטע קשיא פרעגט ער ווי קען מען עפעס investment אפשר ווייסט איינער עפעס א גוטע investment? און אזוי גייט אינגערמאן נאך אינגערמאן וואס נעמט דאס ווייב'ס אפגעהארוועטע געלט נאך די צוויי דריי יאר, און מיט זיין דרשה געשיין געלט, מיט זיין פאר דאלער וואס ער האט מיטגעברענגט, און מען געט עס צוריק אריין ביי דעם ביי יענעם, מען מאכט אן investment, דער בויט buildings דארטן, דער האט gold field דארטן, דער האט oil field אין דא, דא איז דא א ad אין די לוח הציבור, מיר גאראנטירן אייך 100% אויף אייער געלט, דער געט 15% אינגעלייט, איינער נאכן צווייטן דערלייגט דאס גאנצע געלט. רבותי הערטס מיך אויס זייער קלאר זייער א שטארקע message, לייגטס נישט קיין געלט ביי קיין שום פריוואטע investments און ביי קיין שום פריוואטע developments און נישט אין קיין buildings און נישט אין קיין real estates אין ערגעץ, און special נישט דיין ווייב'ס געלט וואס זי האט געארבעט אלס מיידל און אנגעארבעט און דו האסט זיך אנגעסעיווט, דו גייסט דערלייגן דיין געלט. ווייז מיר צוויי מענטשן וואס דו ווייסט האט גענוצט זיין ווייב'ס investment געלט אדער זיין אייגענע investment געלט און אריינגעלייגט אין איינע פון די פלעצער און ביי די end געמאכט שיין. יא די ערשטע צוויי דריי יאר האט מען דיר געגעבן צוויי. איך האב יעצט געהאט א phone call אפאר וואכן צוריק call ט מיך א אינגערמאן ער האט געזען אין לוח הציבור האט ער געזען ס'איז געווען א האלב א יאר צוריק ער האט געהאט זיין 100,000 דאלער פון זיין ווייב און ס'איז געווען אין לוח הציבור ער האט געדארפט investment investment כולל investment investment איז געווען א א קאמפאני איך וויל נישט זאגן וועלכע קאמפאני ווייל די עולם וועט אויספיגערן פון וועלכע קאמפאני ער געט 15% אויף די געלט, ער דארף איינקויפן סחורה whatever, איז א שותף אין זיין קאמפאני, דער אינגערמאן האט נאכנישט געקריגט קיין דאלער דערפון, איך האב אים געפרעגט כאטשיג רוף אן דער קאמפאני בעט אים צוריק זיין געלט, יענער איז א באוויסטע קאמפאני ער פארקויפט סחורה אין די געשעפטן, אהער אהין, לאז דיך אפ, invest נישט אין ערגעץ, לייג דיין געלט נאר ווי טשעיס לייגט, ווי ווארען באפעט, נאר די פלעצער, לייגסט עס אריין די S and P 500, קיינער קען עס דיר נישט אוועקגנב'ענען, קיינער נישט! און דו וועסט נישט דערלייגן, איך קען דיר שפילן א message, כ'האב א אינגערמאן האט מיר געשפילט, געקאלט א phone number, האט מיך געקאלט, און ער האט מיר געזאגט ער האט חתונה געהאט 8 יאר צוריק, זיין ווייב איז געקומען מיט 30,000 דאלער פון מיידל געלט, זיי האבן עס אריינגעלייגט אין די S and P 500, 8 יאר שפעטער ס'האלט איבער 70,000 דאלער. Wow. Okay, so ווילסט אוועקלייגן דיין ווייב'ס געלט אדער דיין געלט אדער דיין דרשה געשיין געלט, לייג עס נאר דארט אריין, און איך זאג דווקא נאר דארט און נישט אין קיין פריוואטע מענטש. נאכאמאל, דו ווילסט עפענען אליין א ביזנעס, דו ווילסט עפענען א שיך store, ווילסט עפענען א גראסערי, ווילסט קויפן א בילדינג, ווילסט קויפן, whatever ס'איז, ווילסט נוצן דיין געלט פאר דיין investment, of course זאלסטו נוצן דיין געלט פאר דיין investment, אבער אריינלייגן ביי א צווייטע מענטש איז שומע ויזהר, דאס איז די ערגסטע זאך וואס דו קענסט טון פאר דיין future, דו גייסט דערלייגן דיין געלט, guaranteed. און די נעקסטע נקודה וואס אונז האמיר פארגעסן צו רעדן איז, די נקודה פון לגבי אינגעלייט פרעגן, okay איך ווייס שוין איך דארף אוועקלייגן געלט, איך ווייס שוין דאס יעצט, אבער איך האב א פראבלעם, איך בין אויף benefits, וואס טו איך? האב עס יעצט אראפגעשריבן, אויב ס'איז דא מענטשן וואס זענען אויף benefits. So איך האב עס דורכגעטון מיט אפאר accountants, מיט אפאר מומחים וואס האבן דורכגעגאנגען די זאך. אין benefits דארפסטו, כדי צו זיין eligible פאר benefits, קענסטו נישט earn ען, פארדינען, אויף א וואכענליכע amount מער ווי א certain amount צו זיין, דאס הייסט, איך האב נישט פונקטליך די numbers צו ס'איז 20,000 א יאר צו 30 צו 40,000 דאלער א יאר, ס'ווענדט זיך לויט וויפיל קינדער דו האסט earnings. וואס אונז טוהן מיר investments הייסט assets, ס'הייסט נישט earnings. So א אינגערמאן נעמט 100 דאלער צו 200 דאלער צו 3 צו 500 דאלער פון זיין earnings וואס ער פארדינט, ער לייגט עס אריין אין assets, איז עס נישט קיין שום פראבלעם, נישט פאר food stamps, נישט פאר Medicaid, ניו יארק סיטי Section 8 אויך נישט, upstate דארף מען דארטן דורכזוכן, ניו דזשערסי, again, food stamps Medicaid no problem, Section 8 איז אביסל אנדערש, vouchers no problem, again, ס'ווערט נישט גערעכנט פאר income, ס'ווערט גערעכנט פאר assets, און אפילו א רייכע מענטש וואס האט assets און האט נישט קיין income, קען האבן Medicaid, קען האבן food, א רייכע מענטש וואס האט גרויסע assets, so איבער 100,000 דאלער assets הייבט זיך אן רעכענען 3% פון די assets as part of די income, so טאמער הייבט עס אן פארן גרעסערע געלטער. וועגן דעם דארף מען האבן איינער, א financial advisor וואס קען זיך אויס מיט די אלע זאכן, אז טאמער איינער האט מער א complicated זאך ווי אזוי איז אויפגעסעט, זאל ער זיך קענען מסדר זיין. Okay, עס איז גוט צו פרעגן די accountant, קענסט some accountant, נישט רוב accountants ווייסן נישט די ענטפער, so די אינגערמאן וואס איך האב היינט אויפגעסעט ער ווייסט שוין יא די אלע ענסערס, but basic ס'איז זייער simple, דארפסט נישט מורא האבן אז דו גייסט דערלייגן, אז דו ביסט א אינגערמאן און דו פארדינסט ווייניגער ווי דו דארפסט, ווי דו קענסט ליידער פארדינען ווייל דו האסט נישט אזא גוטע דזשאב, צו whatever ס'איז, און דו האסט אבער יא א וועג, אבער דו האסט יא א וועג וואס דו קענסט אפילו פון וואס דו פארדינסט אראפקראצן די פאר דאלער, די הונדערט, די צוויי דריי הונדערט דאלער, האב נישט מורא, קענסט עס אוועקלייגן, און special די 15,000, די 12 15,000 וואס דו באקומסט פון earned, tax earned credits, קענסטו זיכער ווייל ס'איז אלץ. האסט פארדינט די געלט עמטליך, ס'איז דיין געלט און קענסט עס עכט אוועק לייגן. און יעצט בנוסף ס'איז דא מענטשן וואס האבן די זיידעס ווילן אוועק לייגן פאר די אייניקלעך געלט, קענסטו דאס אויך טון, קענסט האבן די איינ די זיידע האט אריינגעלייגט אין די קינד'ס account X amount געלט, אוודאי ס'קען נישט קומען all of a sudden א מענטש האט 100,000 דאלער ווי האסטו 100,000 דאלער האסט אריינגעלייגט אז דו האסט food stamps פון ווי קומט די געלט? so ס'מאכט נישט קיין sense you know, but א זיידע וואס וויל יא געבן פאר זיין אייניקל 50,000 דאלער ער קען געבן פאר זיין אייניקל, און אז א זיידע געבט פאר א אייניקל 50,000 דאלער פארלירט ער נאכנישט food stamps, so so מ'קען טוהן ווייטער די מהלך ווילאנג מ'טוט עס נארמאל, נארמאלע numbers, נארמאלע וועג איז עס נישט קיין שום פראבלעם. און אויב איינער דארף טאקע א complicated זאך זאל ער טאקע זאל ער ריטשן טאקע out. ארויסריטשן, ס'איז דא די אלע עסקנים וואס טוען דאס, ס'איז דא די מענטשן וואס העלפן די אינגעלייט צו פיילן פאר די אלע די benefits, ס'איז דא all these organizations, די councils מיט די אלע, מ'קען ארויסריטשן צו זיי און זיי פרעגן you know אויב זיי ווייסן די ענטפער, but in general איז עס נישט קיין פראבלעם, מ'קען האבן assets און נאך אלץ האבן benefits. Wow, very interesting. Okay, so יעצט האלט מען נאך you know דיין website וואס דו האסט געמאכט צו קענען קאלקולעיטן אוועקלייגן געלט פון ווען די קינד ווערט איזהו חכם הרואה את הנולד ווען די קינד ווערט געבוירן הרואה את הנולד ער זעט די געבוירענע און וואס נאך א קומט שיינע יא הערליכע מיט exactly כ'האב שוין געזאגט אפאר איזהו הרואה את הנולד פון חתם סופר ער זאגט נאך איינס איזהו חכם הרואה את הנולד ער זעט דעם קינד וואס איז יעצט געבוירן געווארן און ער הייבט שוין אן מיט דעם נולד ארבעטן. יא, so excellent. אונז האבן געקאווערט יענע part, אונז האבן געקאווערט די fact אז you know מ'ספענדט סתם אזוי געלט פאר גארנישט, you know מענטשן זאלן זיין מער proactive מיט געלט, נישט עס אנקוקן אזוי ווי like מ'קען ספענדן וויפיל מ'וויל, no דו קענסט עס טון, קיינער צווינגט דיך נישט צו טון, ס'איז א open economy און וועגן דעם ליידט מען טאקע. Everybody is free to do whatever, אונז זעמיר נישט מחנך מענטשן נישט אויף וויאזוי חתונה צו מאכן, און נישט צו צו און אויך נישט צו נעמען peanut butter מיט ברויט אין די אפיס. מוז נישט, ס'איז אן option, ער קען ספענדן נאך אלץ 15 דאלער, but פארשטיי אז דאס איז די future millions, it's millions of future your tuna sandwich, דאס פארשטיי, די 15 20 דאלערדיגע breakfast איז millions of dollars of your future. And then אונז האמיר אונזער website אויך געקאווערט וואס חוני האט געמאכט, און חוני דארף אביסל נאך רעדן די technicalities פון די calculator וויאזוי ס'ארבעט, זיי אביסל מסביר דעם calculator, די goal calculator. So אונז האבן געמאכט א, it took time ביז מ'איז אנגעקומען, איך בין געזעצן מיט מענדי פאר שעות אויף ChatGPT האמיר געזעצן, either way but ס'קומט צו א point ווי ווי זיין חבר ווי הייסט די פערל האסטו יואלי געזאגט? פערל. So מענטשן מענטשן האבן געוואלט מאכן א calculation, so וואס האט מען געטון? געמאכט א calculator קענסט אריינלייגן אלע דיינע קינדער און די דיין goal און ווי סאך ווי אלט די קינד איז יעצט און how much you wanna make, און we have a calculator that we added a button, קענסט פרינטן א PDF אדער קענסט דאונלאודן אויף דיין קאמפיוטער, אזוי האסטו א complete. דו ווייסט exactly וואס דו קענסט דארפסט טון. ארויספרינטן, קענסט גיין קענסט גיין צו Fidelity זעהן okay ער איז אזוי סאך ער איז אזוי סאך, און then we have a regular calculator סתם אז דו ווילסט חלומ'ן זעהן ווי סאך די געלט קען וואקסן, און we added more sections, מ'האט געמאכט די how to videos, איך suggest יעדער איינער וואס וויל עפענען account, watch די זעקס videos, און נאכדעם דו האסט נאך א שאלה קענסטו right, so מ'גייט אויף mendypfefferkorn dot com. יא, קענסט אריינלייגן Google מענדי פעפערקארן קומט ארויף די website on top. און וואס טוט די calculator? Like, געב מיך so די אזא. מעלה פון די calculator איז, איך דאס מיין זאך, ס'איז דא זייער אסאך מענטשן נאכדעם וואס מ'געט אזא episode און זאגט, okay so כ'האב זיבן קינדער, so וויפיל געלט דארף איך האבן? וויפיל געלט מוז איך אוועק לייגן יעדע וואך? So נאכאמאל, איך דארף, אויב מיין קינד איז שוין ניין יאר, וויפיל דארף איך פאר אים? מיין קינד איז שוין פיר יאר, וויפיל דארף איך פאר אים? מיין קינד איז א newborn, וויפיל דארף איך פאר אים? ווייל איך זאג א גאנצע צייט אז דו נעמסט פינף דאלער א טאג פאר 20 יאר, עסטו אנקומען צו מיט 3000 דאלער אין די beginning, קומסטו אן צו א געזונטע 100,000 דאלער. So וואס אויב מיין טאכטער איז ניין? So די מעלה פון די calculator איז אז דו לייגסט א עידזש. לייגסט א עידזש ווי אלט דיין קינד איז יעצט, לאמיר זאגן דו האסט פינף קינדער, לייגסט אזוי דיין עלטסטע איז ניין, און דו גייסט חתונה מאכן א מיידל זאג איך 19 א אינגל 20, that's the average, ניין און און end age איז 19, די נעקסטע קינד איז זיבן end age 20, נעקסטע קינד איז פיר end age 19, whatever, דו לייגסט אן אלע דיינע קינדער, okay, און די און די און די היטס און דיין goal מאך sure אריינצולייגן און יעדער האט אנדערע goals, איינער וויל לייגן 80,000, 50,000, 120, 200,000, יעדער קען זיך אריינלייגן זיין אייגענע goal, און דו היטסט די button calculate, וויפיל דו ווילסט ענדען up מיט. ענדען up ביי די חתונה, און דו היטסט calculate, און ער וועט דיך געבן exactly פאר יעדע קינד, א ניין יעריגע וויפיל דו דארפסט האבן א וואך. אדער א חודש, דיין צוויי יעריגע, דיין פינף, יעדעם איינעם exactly, און ער געט דיך אונטן אן די bottom א full total און די ווייסט קענסט עס אריין לייגן אין דיין budget, אז ער האט דיר געגעבן דו מוזט האבן 520 דאלער א וואך לאמיר זאגן פאר אלע דיינע קינדער, קוקסטו דיין income און דיין expenses און פריגעריט און דו נעמסט די 520, דו מוזט עס אריינפיטן אין די budget אריין. צו דו ווילסט צו דו ווילסט נישט, דו מוזט עס אריינפושן. איז דא זייער אסאך מענטשן וואס האבן נישט דאס, איך ווייס situations וואס א אינגערמאן, איך האב עס געהאט יעצט, זיין ווייב איז ארויסגעגאנגען, זי איז געווען א teacher אמאל, זי איז צוריק אריין אין teaching פאר די פאר שעה א וואך, אפאר שעה א טאג וואס זי גייט ארויס יעדן טאג נאר צו קאווערן די 500 דאלער, און די גאנצע געלט וואס פון די דזשאב גייט אהין, עס איז דא אזויפיל מענטשן וואס שוין די ווייב, ער אליין קען דעזיגנעיטן א עקסטערע זאך וואס ער גייט יעצט טון, ער גייט נעמען א bus route וואס פאר א שעה א טאג, וואס ער גייט דעזיגנעיטן פאר די fund, but די calculator גיבט דיך א מורא'דיגע clarity צו וויסן וויפיל דו דארפסט. און דו קענסט ארומשפילן exactly, טאמער ס'איז צו סאך געלט אדער צו ווייניג אדער whatever, קענסטו exactly אויסרעכענען יעדע קינד, אזוי קענסטו מאכן פאר יעדע קינד א separate account, און דו קענסט עס קאלקולעיטן. דו האסט א, לאמיר זאגן ס'דא זייער אסאך מענטשן זאגן מיר זיי האבן ליגן יעצט פופציג טויזנט דאלער, וויאזוי ווי לייג איך עס, אין מיין עלטסטע אדער אין מיין יונגסטע, אין וועמענס account לייג איך עס אריין, און you can split it up over their initial investments וויפיל געלט דו ווילסט אריינלייגן per child. און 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 עס האט געגעבן א gorgeous הערליכע calculation דאס איז funny דאס די trick איז אין life די יונג די יונגער די קינדער זענען די ביליג די ביליגער דיין bill וועט זיין א חודש אז די גייסט אנהייבן ווען דיין טאכטער איז פופצן און דיין זון איז דרייצן גייסטו צאלן פופצן זעכצן הונדערט דאלער א חודש אז די הייבסט אן זענען איינס אדער צוויי you'll pay hundred two hundred three hundred younger the better. און ער זאגט די younger the better compound interest איז איינער אויפקומט א מורא'דיגע idea אז דו וועסט נעמען פון ווען דו האסט חתונה, די ערשטע דרייצן אדער פערצן יאר פון דיין לעבן וואס דו האסט חתונה, און מאך זיכער אוועקצולייגן די tax earned credit, די פופצן טויזנט דאלער צו צוואנציג טויזנט דאלער, forget about וואכנליכע additions, לאמיר זאגן דו עלאוקעיטסט, דו טרעפסט אין דיין פארמעגן פופצן צו חוץ פון די הונדערט אדער צו whatever דו האסט געהאט וואס דו האסט אריינגעברענגט ווען דו האסט חתונה געהאט אריינגעלייגט אין די fund, נעם יעצט פון דיין דזשאב פון דיין ווייב'ס דזשאב מאך sure צו ווילסט עס אריינלייגן חודש'ליך ס'קען אריינגיין חודש'ליך אבער מאך sure ס'גייט אריין צוואנציג טויזנט פופצן צו צוואנציג טויזנט דאלער פאר די ערשטע דרייצן יאר פון דיין לעבן, די מעלה איז אזוי א אינגערמאן די ערשטע דרייצן יאר פון זיין לעבן איז די ביליגסטע יארן זיינע, פארוואס ווייל ער האט נאכנישט א הויז רוב פון זיי, סאו זיין mortgage זיין rent איז קליין, רוב מענטשן קויפן הייזער ביי די דרייסיג, צוויי און דרייסיג, פינף און דרייסיג יענע עידזש. ביי די דריי און דרייסיג הייבט מען אן בר מצוה מאכן, מען הייבט אן ישיבה קטנה bills, camp bills הייבן זיך אן אין די דרייסיגס, חברותות, tutors, די אלע זאכן הייבן זיך אן אין די thirties. די twenties האט כמעט קיינער נישט די expenses. קליינע קינדער. די expenses זענען אסאך קלענער, קענסט מער זיך אנשטרענגען, זאלסט זיך אנשטרענגען פאר. נו, דו דארפסט זיך עכט אנשטרענגען. נעם פאר דיין ערשטע דרייצן יאר פון דיין לעבן, צוואנציג טויזנט, פופצן צו צוואנציג טויזנט דאלער, לייג עס אריין אין די account, touch נישט די געלט פאר גארנישט, ווען דו וועסט האלטן ביי דיין ערשטע קינד חתונה, דארפסט שוין גארנישט מער צולייגן, יעצט דיין אלע expenses וואס דו האסט אין דיין הויז, דיין בר מצוה, אלעס אין די high school, האסט פול דיין געלט budget, דארפסט שוין גארנישט אוועקלייגן, ווען דו לאזט די גאנצע געלט דארטן ביז צוואנציג, עסטו האבן דארט אן average צווישן זיבן הונדערט און ניין הונדערט טויזנט דאלער ארויפגעוואקסן. קענסט ארויסנעמען פאר יעדע קינד הונדערט טויזנט דאלער חתונה צו מאכן, און געווענטליך מאכט מען חתונה איינמאל אין אכצען חדשים צו צוויי, רוב מענטשן, ס'דא מענטשן וואס מאכן יעדע צוועלף, ס'איז יעדער איינער but יעדע family איז different, יעדע family איז different, but but די ממוצע איז אכצען חדשים, דו טאטשסט נישט די געלט, דו לאזט עס ווייטער זיצן פאר אכצען חדשים, וועט זיך עס פון זיך automatically ריבילדן צו כמעט די זעלבע amount פון די צען פראצענט, ווייל ס'גייט ארויף צען פראצענט א יאר, ווייל ס'ליגט שוין דארט זיבן הונדערט טויזנט דאלער, די אכט הונדערט איז צען פראצענט א יאר זיבעציג טויזנט, האסטו שוין צוריקגעבויט די זעלבע הונדערט טויזנט דאלער, קענסטו חתונה מאכן אלע דיינע קינדער און האבן געלט אויף retirement און האבן געלט צו טיילן צדקה. Wow, איך דאס האב איז געזען א cool crazy. זאך, איינער. דאס איז אן amazing idea און נאכדעם דאס. דארפסטו נישט געבן אפילו מער די הונדערט יעדע חודש. גארנישט! ביסט done, דרייצן יאר. דרייצן יאר! האסט זיך אנגעשטרענגט די ערשטע דרייצן יאר פון דיין לעבן, געפיילט דאלער אויף דאלער, און דו טאטשסט נישט די געלט פאר no matter what, אז דו מוזט מאכן sure, מען פארט נישט אויף ארץ ישראל סתם, מען פארט נישט אויף vacations, אונז מוז מען האבן די ערשטע צוואנציג, פופצן טויזנט דאלער whatever די number איז. ביסט focused. ביסט focused, you don't lose your focus, let that fifteen thousand is gonna work wonders. Wow. איך האב געזען איינער נאך א cool זאך וואס איינער גערעדט וועגן, אז איך האב עס calculated actually, טאמער דו האסט געלט דיין זון ווערט געבוירן, א קינד ווערט געבוירן, לייגסט אריין year one פינף טויזנט דאלער. אז ווען דיין קינד retired ביי די sixty seven האט ער דריי און א האלב מיליאן דאלער איינמאל 5000 דאלער. ס'איז א very interesting זאך אז דו האסט עקסטער ווארפסט אריין, דיין זון retired no problem. עקסעלענטע מענטשן זענען קינדער געבוירן, אונז זעמיר יעצט אויף זייער א גוטע position אויכעט, ווייל די פרעזידענט האט דורכגעפירט אין די beautiful bill האט ער דורכגעפירט א נייע law אז יעדע קינד וואס איז געבוירן פון January first געט ער טויזענט דאלער אריינצולייגן ביז די קינד ווערט אכצן, יעדער ווייסט שוין דערפון, און יעדער, okay, די פרעזידענט געט יעצט, די גאווערמענט גייט געבן פאר יעדע קינד פון וואס איז געבוירן פון January twenty five ביז ביז די end פון זיין term געט ער טויזענט דאלער, ער איך מיין ער האט געטראפן א sponsor מייקל דעל פון Dell Computers, I think he איז די sponsor for it, א thousand אדער whatever, טויזענט דאלער וואס מען קען אוועק לייגן פאר א קינד און עס איז און עס איז א tax deduction, ווייל אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט IRA ס'איז נישט די tax, די טויזענט דאלער איז אינגאנצן דיינס. tax free. ס'איז גארנישט אינגאנצן. חוץ פון דעם קען יעדע טאטע צולייגן נאך 5000 דאלער א יאר, אזוי מיין איך איז די law, כ'האב איך געדענק נישט פונקטליך, כ'מיין עס איז נאך 5000 דאלער וואס מ'קען צולייגן פאר דעם קינד tax deduction, דאס מיינט אז א מענטש האט הונדערט טויזענט דאלער earnings, קען ער אראפרעכענען 5000 דאלער וואס ער האט אריינגעלייגט דא. ס'איז א tax, א tax deduction, which איז amazing זאך. די איינציגסטע זאך איז ארויסנעמענדיג האט ער נאך אביסל. דארף ער צאלן taxes? יא, אויף די income. איז דעמאלטס דארפסטו צאלן א גראבע chunk פון געלט. אויף די income. so לאמיר מאכן א חשבון. so א מענטש האט אריינגעלייגט הונדערט טויזנט, ער האט אריינגעלייגט פינף און צוואנציג, זעקס און צוואנציג טויזנט דאלער וואס איז שוין געווען געטעקסט ווען ער האט עס אריינגעלייגט. okay. ס'האט געוואקסן מיט זיבעציג טויזנט דאלער. אויף די זיבעציג טויזנט דאלער איז דא א capital gain, long term capital gain אוו approximately ten to fifteen percent. נישט געפערליך. און די מעלה איז אז די פרעזידענטס דאס אז דו קענסט יוזן די געלט וואס אריינגייט. יעצט ווען דו לייגסט אריין וואס אונז רעדן מיר פון אוועקלייגן יעדע חודש איז נישט א tax deduction. די פינף טויזנט דאלער up to five thousand גייט ווערן so אלעס דו לייגסט אריין גייסטו נאך קענען יוזן פאר tax deduction אויכעט. right, so דו צאלסט נישט יעצט און צאלסט נישט דעמאלטס, נאר נאר פאר. נאר אויף די דאס, right, דאס איז געווען א tax deduction. אה, דו זאגסט יעצט באקומט ער עס אויף כאילו ער האט. אויף זיין יעצטיגע tax tax deduction יעצט. ס'איז נאר חתונה צו מאכן אדער פאר דעם אויך? אבער דאס נישט קענען יוזן, די מעלה פון זיין fund איז אז מען קען עס נישט טאטשען פאר ער איז אכצן. אה. so ס'ווערט געלאקט, number one, which איז א מורא ווייל יעדער פרעגט וואס איז אויב ס'קומט emergencies. right, קענסט נישט, נישטא קיין emergencies. נישטא קיין וועג, נישטא קיין emergencies. די פראבלעם איז נאר איך ווייס נישט אויב מ'קען עס יוזן פאר א חתונה. וואס איז דער fund געמאכט געווארן? וואס איז די reason פון די fund? right now איז די law אז ער דיך נאר ארויסלאזן נעמען האלב ביי אכצן און האלב ביי זעקס און צוואנציג, ער וויל אז ס'זאל זיין גענוג געלט פאר ווען די מענטש איז זעקס און צוואנציג זאל ער קענען קויפן א הויז. סאו טויזנט דאלער גייט ווערן גענוג געלט צו קויפן א הויז? ניין אבער ער וויל ער האפט אז די companies ווי די מענטשן ארבעטן מ'גייט זיי אויך געבן tax credits אויב די companies לייגן אריין, אזוי ווי four o one k זעלבע זאך it's א matching, plus די מענטש האט א tax advantage ווען ער לייגט אוועק און במילא גייען מענטשן אוועקלייגן, עלן די קינדער האבן הייזער, געלט פאר הייזער. basically איז א incentive פאר מענטשן צו קעירן about געלט און פארשטיין אז ס'וואקסט. exactly. הער אויס, טראמפ האט א אידישע איידעם, ער הייסט קושנער, ער האט זיך געדרייט אין מקווה, ער האט געהערט מען רעדט פון מענדל פעפערקארן'ס מהלך אוועקלייגן פאר א קינד אויף חתונה מאכן, ער איז געקומען צו שווער לעבן, דער איד רעדט זיך צו די זאך און מען האט אריינגעלייגט. אבער איך וויל דיר זאגן א זאך, מען זאגט אלעמאל אז ווען אידן לערנען אין בית מדרש קומט ארויס שפע אויף די וועלט, אידן דאווענען קומט ארויס שפע, וואס האט דער גוי אין קאליפארניע farmer מיט דיין דאווענען אדער מיט דיין לערנען, אדער קיין ארץ ישראל זאגט מען מען לערנט תורה אין ישיבות געווינען די מיליטער, אונז האבן קיינמאל נישט דאס פארשטאנען, ווייסט ס'איז זייער שווער צו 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 רילעיטן צו דעם. וואס ווייל איך לערן תורה, איך לערן א שטיקל אמר אביי דא אין סאטמאר חדר, איז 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 די איז דא שפע אויף די וועלט? וויאזוי קומט אראפ שפע אויף די וועלט? יא אונז זאגן מיר ס'גייט ארויף די הבל פיהם של תינוק שבנאי ברענגט אראפ שפע. אבער איך ווייס איין זאך, אין די לעצטע יאר האט זיך געטון א איבערקערעניש אין אלע בית מדרשים פון די נושא פון אוועקלייגן געלט אויף חתונה מאכן S&P 500, און נישט מער נישט ווייניגער די פרעזידענט איז ארויסגעקומען מיט אזא law, און וואס האט ער געזאגט? נישט ער מאכט א fund אוועק, ער זאגט S&P 500, וואס איז פשט? ווייל אין הימל האט זיך עס געדרייט, האט מען אין די קאפ אריינגעלייגט פון די פרעזידענט און אזוי דרייט זיך די וועלט. און אזוי קען מען זען זאכן, א איד וויל זען קען ער זען אזעלכע זאכן. מען האט די ability אויב מען וויל. correct. ס'איז א פאקט, ער האט עס נישט געזאגט פאר מענדל פעפערקארן, ער האט עס יעצט בשעת ס'דרייט זיך איבער אין יעדע בית מדרש, יעדע אינגערמאן, יעדע מקווה, אלץ רעדט פון דעם, אין הימל דרייט זיך עס, האט דער אייבערשטער אפגעשיקט וואס איז מיט אנדערע investments? לאמיר זאגן אויב איינער וויל אינוועסטן אין Bitcoin, אויב איינער וויל אינוועסטן אין גאלד און אנדערע materials. Diamonds איז שוין נישט קיין גוטע investment, just putting it out there, אז diamonds פארלירן די value, ס'איז ממש געווארן like אויס value, because ס'איז געווען א גאנצע hoax די גאנצע זאך, but ס'איז געווען. גאלד וואקסט אבער נישט, נישט קיין זאך גאלד קען נישט וואקסן, ס'קאסט מער געלט צו produce ן גאלד וויפיל גאלד ס'איז דא אין די וועלט by the way. נישט אזויווי like א. יא איך ווייס. די return איז נישט. מיין תירוץ איז אזוי, אז א מענטש וויל קויפן א ממשות'דיגע זאך ווי גאלד, א physical זאך, גאלד גייט אלעמאל זיין ווערט, ס'גייט beat ן די S and P צו נישט, צו S and P גייט עס beat ן איז irrelevant, א מענטש וויל נעמען דרייסיג צוואנציג צען פופצן פראצענט פון זיין פארטפאליאו אריינלייגן אין גאלד, it's not a bad idea, א מענטש וויל נעמען פופצן צוואנציג פראצענט פון זיין פארטפאליאו אריינלייגן אין bonds, it's not a bad idea, international funds, not a bad idea, but ווען דו הייבסט אן קויפן א single individual investments, א סטאק, דו געדענקסט ס'איז געווען אזאך ווי בלעקבערי, די phone? ס'איז געווען די hottest stock, וואס איז היינט גארנישט. געדענקסט די פאם וואס מ'האט געהאט? איך האב איינס אין מיין קאר. האסט א פאם? איך האב איינס אין מיין קאר. דו ווייסט זייער סטאק איז געפלויגן? דו ווייסט וויפיל איך האב גע trade ט סטאק פון פאם דרייסיג יאר צוריק? דו ווייסט וויפיל פאם סטאק איך האב געהאט אין די לייק? by the shout out צו שייע פיש, איך האב געווען, איך בין דורכגעפארן זיין, whatever, איך האב דורכגעוואקט זיין קאר, און איך זעה אויף די דאס אין זיין קאר איז דא דארט א פאם, איך פרעג אים וואס איז דאס? זאגט ער סתם ס'איז אינטערעסאנט צו האבן א פאם, ווען איינער קוקט אריין זאג איך אים איך קען עס האבן? זאגט ער sure, איך האב צען דערפון, no problem, געגאנגען, יא but איך האב פאם איז היינט א געווען פאם. דעמאלטס, יעדע דאקטער האט געהאט א פאם, אלע medical files זענען געגאנגען מיט די פאם און מ'האט גע sync ט די פאמס אין די סיסטעם, און קוק וואס איז געווארן היינט דערפון. So ווער זאגט דיר אז ענווידיע גייט זיין גוט אין צוואנציג יאר ארום, צען יאר ארום, אפשר האט ארויסגעקומען א קאמפאני וואס גייט איינפאקן ענווידיע גייט מאכן וואס ענווידיע מאכט הונדערט מאל בעסער, שטערקער, שענער, דאס. So די מעלה קויפסט S and P 500. די גמרא זאגט אויך מ'זאל מ'זאל split ן די, נישט אין איין basket. פאר דעם זאג איך, די מעלה פון S and P 500 איז, דו ביסט automatically אין ענווידיע, ביסט automatically אין די 500 שטערקסטע קאמפאני, דו דארפסט נישט טון די guesswork, דו דארפסט נישט gamble ען. יא, אמת, ווען דו לייגסט אריין אין ענווידיע אליין וואלסטו פינף מאל דיין געלט, צען מאל דיין געלט, אלעס פיין און וואויל. Okay, דאס איז א אנדערע קענסט פוינט. טון חוץ דעם by the way. איך רעד וועגן diversify ען, אז א מענטש. סאו diversify ען solid זאכן, וואס הייסט, אזוי ווי גאלד, bonds, international funds, but בלייב אין א pot, בלייב אין א זאך וואס איז א קיבוץ פון זאכן און דו ווייסט טאקע דיין upside איז אסאך שוועכער, but understand, the higher your upside potentials, the higher your risk of losing. So אויב דו האסט א הונדערט פראצענט profit margin, דאס הייסט דו גייסט מאכן הונדערט פראצענט, דארפסט געדענקען אז דו קענסט דערלייגן הונדערט פראצענט. S and P איז ווען דו diversified. לייגסט S and P און דיין upside איז צען פראצענט ווייסטו אז דיין downside איז צען פראצענט. דיין risk איז אלעמאל די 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 ס'הייסט די beta, דיין risk איז ס'איז basically ס'לויפט דיין risk versus reward. יא דו קענסט אריינלייגן א single קאמפאני ס'קען זיין זייער גוט גייסט מאכן. ביטקוין איז א gamble, ווילסט עס טון? יא ס'דא מענטשן האבן געמאכט millions, ס'דא מענטשן וואס גלייבן אין דעם. איך קען דאס אבער נישט קומען זאגן אין public גיי לייג אריין געלט אין ביטקוין ווייל ווער ווייסט וואס גייט זיין אין צען יאר ארום, אפשר גייט עס זיין zero, אפשר צען מיליאן. ווייל דער וואס האט אריינגעלייגט אפאר יאר צוריק איז אויך געווען משוגע. Correct. ווייל ער האט נישט געוואוסט ס'גייט אנקומען צו דעם number. Eventually. Correct. און דאס איז געווען מענטשן ווארען באפעט, ער קויפט נישט קיין ביטקוין, מ'האט אים געפרעגט, ער קען זיך נישט זען קויפן א זאך וואס איז לופט, ס'איז, דערווייל איז עס, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט קיין ממשות, גאלד האט א, ס'איז א physical גאלד. ס'איז א זאך. But אויב דו האסט גענוג געלט ווארף אריין אין ביטקוין ווייל די history געוויזן. איך קויף crypto אויך, איך קויף ביטקוין okay? וויפיל קויף איך? צען דאלער א טאג. כ'זאל קענען זאגן כ'האב ביטקוין. Exactly, אויב ס'פארט ארויף דעמאלטס פארוואס נישט? אבער וויפיל לייג איך אריין? גארנישט, פופציג דאלער א וואך, שטותים, ס'איז פיצי געלט. ס'איז part פון דיין זאך, ווילסט עס אריינלייגן זאל זיין, שיהיה. But זאלסט נעמען דיין געלט און invest ן אין א זאך ווי crypto. איך געדענק ווען ס'האט געהאלטן נאר ביי הונדערט טויזנט דאלער, אינגעלייט זענען געגאנגען מ'האט געקויפט ביטקוין אין גרויסן מ'האט געקויפט chunks ס'האט אראפגעשוויצט צו זיבעציג די אינגעלייט האבן גוט געשוויצט sweat bullets okay ס'איז זייער versatile ס' fluctuate צו שטארק. ס'איז נישט א זאך אונז רעד מיר נישט דא צו אונז זעמיר נישט געקומען דא פארקויפן פאר מענטשן וויאזוי צו ווערן אן עושר אין די stock market דאס איז נישט מענדל פעפערקארן מענדל פעפערקארן איז א מהלך אוועקצולייגן קליין געלט א practical מהלך אוועקצולייגן קליין געלט אנצוקומען צו האבן געלט פאר דיין future. Right. און אויב דו ווילסט invest ן חוץ פון דעם אין נאך אסאך זאכן, גיי טו. Have fun. Exactly, but דאס איז פאר די מענטשן וואס טוען גארנישט. אבער אויך נישט דיין ווייב'ס געלט, דאס איז אונז האבן געשמועסט וואס האט געארבעט. Do not buy bitcoin with your wife's money that she earned. No. די S and P איז companies וואס מאכן געלט, ביטקוין איז א hypothetical, ס'קען אפשר, כ'זאג נישט אז נישט, but so די גמרא זאגט שוין שליש בקרקע שליש בכסף. S and P האט דאס אלעס by the way, ס'האט 500 companies, energy, utility, אלעס. ס'האט real estate, ס'האט קרקע, ס'האט אלעס. But I guess די physical material פון גאלד האט א certain value. לאמיר זאגן computers גייען קראכן און דו דארפסט האבן exchange, ווען דו האסט די גאלד האסטו diversified. איך האב גערעדט צו חברה. ס'טאקע דא מענטשן וואס זאגן אז דו קויפסט יא גאלד זאלסטו נישט קויפן די gold stock. יא דאס איז stupid. זאלסט קויפן physical gold, איך ווייס מענטשן וואס קויפן האלטן אין איין קויפן physical gold, ער האט עקסטערע פאר טויזנט דאלער, ער געט א קויף א gold coin, ס'ליגט אים אינדערהיים. איך קען א אינגערמאן וואס האט חתונה געמאכט זיינע קינדער פון gold coins, יעדעס מאל האט ער ארויסגענומען צען צוואנציג coins און מיט דעם חתונה געמאכט. Exactly, קויף נישט די סטאק פון גאלד, זיי האבן נישט קיין fractional percent. מ'דארף קויפן עס צו האבן אין טאש. Exactly, איך האב געקויפט פופצן יאר צוריק א silver bar צוויי שטיק, ווען איך נעם ווען די זעלבע געלט איך לייג עס אריין אין S and P 500 וואלט איך געהאט סאך מער, ס'איז זייער א cute זאך but at least ninety percent לייג אריין אין די S and P אזוי האלט איך. יא, די גאלד איז געשטיגן זייער נישט מער ווי S and P. טאקע? Run the numbers. I ran the numbers. יא די chart איז. I ran the numbers. S and P האט גע beat אלעס. אזוי ווייט S and P גע beat אז א אינגערמאן פרעגט מיך, האלסט נישט קויפן א בילדינג איז בעסער איך נישט מאכן מער געלט ס'זאל ארויפגיין אין value קוק אויס אין בארא פארק ארויפגיין האב איך געזאגט ברענג מיך any בילדינג אויף דרייצענטע avenue אין nineteen fifty וויפיל האט עס געקאסט? זעכציג טויזענט. פופציג טויזענט? לאמיר זיין conservative. Nineteen ס'האט געקאסט ווייניגער ס'האט געקאסט בערך צוואנציג. לאמיר זאגן צוואנציג טויזענט דאלער אין nineteen fifty ס'איז פינף און זיבעציג יאר שפעטער וויפיל איז די בילדינג ווערט? דריי מיליאן? פיר מיליאן? ס'איז צוויי דריי מיליאן דא דאלער. קעגן איבער איז דא א empty lot, מ'האט יעצט אראפגעשיילט אלע ביימער דו רעדסט ס'איז א ריזיגע lot, ניין איך רעד איך רעד איך רעד א צוואנציג טויזנט דאלערדיגע בילדינג nineteen fifty וויפיל איז עס About ווערט two three million probably no? About four five. לאמיר זאגן four five. נעם פופציג טויזנט צוואנציג טויזנט דאלער לייג עס אריין אין די calculator, ten ten percent דאס מיינט ס'האט געדאפלט עלף מאל ביז יעצט, לאמיר אויסרעכענען. צוואנציג איז געווארן פערציג, אכציג, הונדערט זעכציג, three twenty, six forty, one point two, כ'וועל אראפנעמען די קלענערע numbers זאל ס'איז גרינגער צו calculate ן, one point two, two point four, four point eight, nine point six, nineteen million, thirty six million. Wow. Who beat S and P אדער די און דו דארפסט נישט באצאלן די אלע payments אינצווישן. האסט נישט קאפ ווייטאג, nothing, zero. האסט קיין management, האסט נישט קיין דאך, די boiler צוברעכט זיך נישט דא פאר צען טויזענט. גארנישט. סאו פרעגט מיך איינער וואס איז מיט די rent וואס אריינקומט די אלע יארן? ביסט גערעכט, ס'האט געמאכט income אבער דו האסט געארבעט דערפאר, האסט געדארפט פיקסן, האסט געדארפט ארבעטן, גארנישט טון. So יא, S and P האט אלעס גע beat. איך האב גענומען די S and P 500 historical calculator, ס'איז עכטע data, הונדערט טויזענט דאלער אין nineteen eighty געווען א הויז אין בארא פארק, ווען דו לייגסט אריין הונדערט טויזענט דאלער, עכט down payment איז עכט ווייניגער, but I'm saying hypothetically ווען דו לייגסט אריין הונדערט טויזענט דאלער, וואלסטו געווען ווערט יעצט פופצן מיליאן. קיין איין הויז אין בארא פארק איז נישט קיין פופצן מיליאן דאלער. Just saying. ס'איז זיכער maintenance free, האסט קיין דאגות. ס'איז אבער נישט אמת אינגאנצן די calculation, because דער מענטש דארף לעבן אינצווישן, so אויב די rent וואס אריינקומט איז דאס וואס איז געווען זיין ברויט און ביטער, די אריינלייגן די געלט, דעמאלטס האט ער עס געדארפט האבן at the moment, דו רעדסט ווען איינער לעבט נישט און צעוואקסט ווען ער איז טויט, but ער דארף לעבן אויך. מען רעדט יעצט אין capital appreciation, right, מען רעדט וויפיל האסטו אריינגעלייגט, ווייל דו האסט געלאזט די געלט דארט און דו האסט נישט ארויסגענומען קיין געלט אינצווישן, but ווען דו וואלסט יא ארויסגענומען געלט אינצווישן פאר יעדע חודש א paycheck, exactly, so איך זאג ס'איז נישט אזוי אמת די numbers, נאר אויב דו האסט אנדערע זייטיגע income. ס'איז נישט אינגאנצן, ס'איז מער ווי דריי מיליאן פיר מיליאן dollars, ווייל ס'איז אריינגעקומען, so but נעמען אלע דיין income במשך די זיבעציג יאר, it will accumulate to a nice few million dollars, אבער נישט צו קיין דרייסיג. מ'דארף האבן ביידע, דו קענסט טון ביידע. נישט צו קיין דרייסיג. Right, אויב דו ביסט א עושר קענסטו טון וואס דו ווילסט. אויב איינער איז אין די real estate ביזנעס און דאס איז זיין ביזנעס און ער האט בילדינגס און ער האט rents, that's his business. ער זאגט maintenance free אן א headache, עס א לייג אריין און all of a sudden פערציג יאר שפעטער ביסטו א multi מיליאנער. און צוריק צו די Fidelity, פארוואס איך זאג די Fidelity קענסט עס אליין טון ווייל איינמאל ס'איז אויפגעסעט האסט באצאלט די צוויי דריי הונדערט דאלער אדער דו האסט עס אליין געטון דו דארפסט גארנישט מער care נעמען פאר קיינמאל. Okay. איך וויל זאגן life insurance איך וואלט רעדן וועגן. אוי, דאס איז א topic וואס מען דארף רעדן. אונז דארפן שוין ענדיגן ווייל אונז זעמיר שוין א שעה over, so יא. איז שוין צוויי שעה? איך דארף, איך האב שוין געדארפט גיין א שעה צוריק. אונז מוזן עס מאכן א קורצע וואס נאך דארף מען discuss ן? נאר life insurance? אונז מוזן discuss ן life insurance מיט ערבים איז part פון life insurance. Okay, לאמיר עס מאכן שנעל. און אזוי ווי יעדער האט שוין געהערט אלע מיינע שמועסן, איך ברענג עס ארויס, איך געהאט א ברודער וואס איז געווען דריי ברידער יונגער אונטער זיבעציג וואס זענען געשטארבן איינער ביי די איין און צוואנציג, איינער ביי די פיר און פערציג און איינער ביי די אכט און זעכציג, און ס'איז נישט קיין joke, אינגעלייט שטארבן, די וואך אין בארא פארק אליין איז נעבעך אומגעקומען א אינגערמאנטשיק. אין די פערציג low פערציג יארן, און אין מאנסי איז יעצט אוועק א ווייבל נעבעך און מען שטארבט יונגערהייט, רבותי מען מוז האבן life insurance, און איך רעד דווקא term life insurance, איך רעד נישט whole, איך רעד term, דווקא term, פארוואס? ווייל א צווייט, די difference איז אזוי, א term policy פאר א מיליאן דאלער אן א twenty five year old איז approximately thirty dollars a month, 360 dollars a year, די זעלבע מיליאן דאלער פאר די זעלבע 25 יעריגער איז 10,000 דאלער א יאר, די זעלבע policy. so ס'הייסט אז א אינגערמאן דארף, אז א אינגערמאן וואס איז 30, 35 יאר אלט, ער מוז האבן at least 3, 4 מיליאן דאלער coverage צו cover ן, ווייל מ'דארף האבן 500,000 דאלער per child צו cover ן, so אז א מענטש האט 5, 6 קינדער מוז ער האבן 3, 4 מיליאן דאלער. א 3, 4 מיליאן דאלערדיגע policy איז נישט affordable פאר א רוב רובו מענטשן, דאס מיינט אז ער דארף אוועקלייגן 50 צו 70 טויזנט דאלער א יאר, 5,000 דאלער א חודש, ער קען עס נישט afford ן. א term policy פאר די same amount איז between 500 dollars 500 dollars a month, at maximum 4 500 dollars a month, it's 5 6,000 דאלער א יאר. ס'איז affordable. נעם די רעסט געלט, לייג עס אריין די S&P, עט עס way outbeat ן די life insurance. איינער פרעגט מיך וואס איז דאן נאך 20 יאר? דיין insurance גייט דאס איז דארף מאכן א נייע, עט עס קאסטן דאפלט. זאג איך נעם די רעסט געלט וואס געוואלט נעמען די ניין אכט אהאלב טויזנט דאלער, לייג עס אריין אין די calculator פאר די זעלבע 20 יאר, עס טוט בערך 700,000 דאלער, די גאנצע policy איז א מיליאן, הייב אן deduct ן פון דעם דיין נעקסטע policy פאר די קומענדיגע 20 יאר, ווייל ווייל דו דארפסט באצאלן דאפלט, און לייגסט נישט מער געלט נאר פון דאס, און נאך די 20 יאר וואס יענע policy expired, עט דער fund זיין אפאר מיליאן דאלער, way more דיין גאנצע insurance policy. so, די agents גייען נישט זיין happy מיט די comment. יא, so איך מיין די reason פארוואס מענטשן טוען עס נישט איז because די agents מאכן נישט קיין commission אויף דעם. און נישט נאר דעם, נאר וואס די agents זאגן איז אז S&P 500 למעשה אין א שוואכע יאר דארפסט חתונה מאכן האסטו נישט די געלט, דו לייגסט אריין אין א life insurance policy האסטו אייביג די געלט available, ס'איז hard cash אייביג available any time וואס דו דארפסט, so ווייסט מיין. Doesn't grow so but much. ס'איז נישט אמת, ווייל די געלט איז נישט דיין געלט, דיין געלט קענסטו נאר ארויסבארגן, דו דארפסט באצאלן 7% אדער 8% interest אויף דיין אייגענע געלט, דו לייגסט אריין דיין געלט, דו ווילסט עס האבן, דו קענסט עס נישט האבן. אין א market ווען ס'גייט אראפ, קודם כל, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, ס'גייט נישט פאלן אזויפיל מער ווי דו זיך אלץ האבן דאפלט פון דיין געלט וואס אריינגעלייגט. און ס'איז דא אלעמאל די זעלבע, אויב ווילסטו בארגן אויף פראצענטן קענסטו אלעמאל ארויסנעמען א loan אויף דיין פאלע, אויף דיין S&P account און באצאלן די זעלבע וועג אויב דו ווילסט ארויס loan ען, so דאס איז נישט די מהלך. די עיקר פארוואס איך בין זייער שטארק אויף term און נישט דאס whole איז פשוט ווייל מ'קען עס נישט afford ן, און ממילא אויב מ'קען עס נישט afford ן רוב רובו אינגעלייט האבן נישט גענוג insurance. נאכדעם איז דא א זאך וואס עס הייסט ערבים, ערבים איז א fantastic organization, ס'איז א קרן יתומים, די וועג וויאזוי ס'ארבעט איז ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, collect מען פון די members וואס זיי האבן, געבט מען א charge פון זייער credit card 40 דאלער צו 44 whatever די number איז, די גאנצע געלט וואס קומט אריין ווערט right away distributed צו די אלמנה, ס'איז א fantastic organization, ס'איז א זאך אפילו דו האסט life insurance פון millions זאלסטו נאך אלץ מאכן אן ערבים, קודם כל ווייסטו אז האסט געגעבן צדקה, האסט געהאלפן אלע אלמנות און די זכות עסטו נישט דארפן האבן דאס געלט. יא, און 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 מענטשן כאפן נישט אז you know מ'איז א יונגערמאן, יא, און מ'האט חתונה, מ'מיינט אלעס, די טאטע און מאמע טוען אלעס, און מ'קומט אן ready צום טיש, מ'איז נישט אויפגעבויט פון זיך אליין, מ'ווייסט נישט אז מ'דארף מאכן investments, מ'ווייסט נישט מ'דארף האבן life insurance, life insurance איז like וויאזוי קענסטו לעבן, האבן קינדער, האבן אחריות אויף א family אן life insurance? It doesn't make sense. און די גרויסע פראבלעם איז אז עס זענען נישט דא מענטשן וואס שטעלן זיך אויף און רעדן, און נעמען א mic אזוי ווי דיך און זאגן חברה, let's go, מאך life insurance, כ'פארשטיי נישט, דו ביסט חתונה געהאט? איינער וואס האט נישט קיין life insurance איז דומה בראשו, איז א פושע. Exactly, hundred percent. די מינוט דו האסט חתונה געהאט, דו האסט דיין ערשטע קינד, מוזטו האבן דיין ערשטע מיליאן דאלער policy. ביז דו האסט נישט קיין קינדער, א מחלוקת צו דו דארפסט האבן אדער נישט, but די מינוט דו האסט אראפגעברענגט א נפש אויף די וועלט איז עס דיינס, דיין ווייב איז נאך נישט דיינס, האסט עס געקויפט, אבער די קינד וואס איז אראפגעקומען איז שוין דיינס, דו האסט שוין אראפגעברענגט אחריות, א מיליאן דאלער policy. און קויף עס בהדרגה, די ערשטע קינד געבוירן קויף די ערשטע מיליאן, דו האסט דריי קינדער שוין, קויף די נעקסטע מיליאן, האסט נאך צוויי, קויף די נעקסטע מיליאן, ביי די end זאלסטו האבן אזוי זאלסטו אלעמאל האבן insurance. Update דיין policy based on יעדע קינד. Exactly. So יא, איך האלט ס'איז א מורא'דיגע זאך און מען דארף מאכן זייער שטארקע awareness about it because קיינער רעדט נישט וועגן דעם ווייל די agents מאכן נישט קיין געלט און ס'איז נישט דא קיינער זאל קומען וועגן דעם זאג איך instead פון זאלסט קומען רעדן און האלטן דרשות און זאכן. סעט אויף א back office ווי מענטשן קענען knock ן אויף דיין טיר און זיך מסדר זיין סיי פון די complicated legal וועג אויב איינער האט benefits אויב איינער you know דארף האבן life insurance און ער דארף האבן א term policy אויב ער you know אלע די זאכן זאל זיין איינער זאל קענען care ן פון זיי אפילו spend 500 דאלער just זיי אויפצוסעטן די basics אין life because ווען איינער האט חתונה האט ער נישט די basics און ער דארף עס האבן און ס'עקזיסט נישט so איך האלט דאס איז א לאך וואס איז דא אין די community און ס'דארף ווערן אנגעפילט און איינער דארף עס טון, I think you guys ווייס נישט. I am going to really really consider it, שכוח פאר עס ארויפברענגען, און maybe דאס איז געווען די טאג וואס עס גייט זיין די חנוכת הבית דערפון, זאגען מיר גיימער עפענען די organization כדי צו קענען, איך גיי עס נישט רופן organization איך גיי עס רופן א private business. It should be a private business, אזוי זאלסטו קענען מאכן געלט און עס continue ען. קודם כל אז עס הייסט organization ווערסטו scrutinized, דו ביסט א organization אדער דו ביסט א פראפיט, דו מוזט אדער ביסט נישט, ס'גייט ווערן א private business און ווער ס'וויל קען use ן די services, 100%, maybe יא, maybe you're right, I will definitely bring it into consideration. קען זיין זאגסט א גוטע idea צו האבן אן אפיס ווי דארט גייט זיין א agent וואס וועט דיר פארקויפן די אינשורענס און א financial advisor וואס וועט דיך קענען אוועקשטעלן א budgeting advisor און א financial advisor פאר אלע מיני סארטן maybe און אויך אינשורענס און health insurance און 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 property insurance און fire insurance, יא you're right. Exactly, אונז האבן געהאט United רפואה Health Share אויפן פאדקעסט, וואס דאס איז א, איך ווייס, איך האב געוויסט אז ס'גייט נישט זיין קיין סאך views, איך האב געזאגט פארדעם, it's not פאר די global audience, ס'איז נאר פאר מענטשן וואס וואוינען אין אמעריקע, און ס'איז נאר פאר מענטשן וואס ארבעטן און דארפן האבן די services, but די point איז אז דער וואס האט עס געדארפט האבן האט מיך געזאגט א גרויסע שכוח, די חברה זענען געקומען און געזאגט די episode איז א זאך וואס קיינער וואלט נישט געטון, קיינער וואלט עס נישט discussed because ווער ס'איז עפעס א organization whatever דאס nobody cares about, אבער איך האב זיי געזאגט אז די reason פארוואס איך האב עס געטון איז אז דו זאלסט צוקומען, די יונגערמאן וואס איז צוגעקומען צו מיך אין די parking lot און ווען איך בין געגאנגען shopping אין די גראסערי אין front פון בית מדרש און געזאגט איך האב געוואטשט די episode, איך האב מיך אויפגעסיינט צו United רפואה Health Share, דאס דאס האט מיך געגעבן די חיזוק, יא קען זיין אויף YouTube גייט עס נאר האבן 5000 views און אויף Spotify נאר 3000 און אויף אל על גייט עס נאר באקומען 2000, but די point איז אז די מענטשן וועם ס'האט געדארפט העלפן האט עס actually געהאלפן און מענטשן האבן זיך אויפגעסיינט און ס'האט ממש געהאלפן families. דו דערמאנסט מיך, דו דערמאנסט מיך, מענטשן פרעגן מיך וואס גיבט מיר די כח צו גיין, I'm in געמיינט what gives you the energy to go on and on, פארוואס טוסטו דאס אז דו מאכסט שוין געלט, איך בין יו. Exactly. די, די, טאקע די אינגערמאן וואס דו ביסט צוגעקומען און דו האסט מיך געפרעגט די קשיא, די ביסט וואס דו האסט מיך געגעבן די energy, און every daily emails און text messages, מענטשן פרעגן מיך איך שטער דיך נישט? ניין, זאג איך פארקערט, דו שטערסט מיר, דו געבסט מיר חיזוק. ווען דו רופסט נישט שטערסטו מיך, because ס'געשעט נישט קיין זאכן פון דעם טאמער מ'רופט נישט. Okay, פאר מ'ענדיגט יעדע episode בעט איך די guest זאל געבן א 60 second message צו יענע קעמרע, כ'ווייס נישט קען זיין ס'איז דא צוויי guests צוויי חברה ווילן געבן messages, עס לאזן פאר מענדי. לאזן פאר מענדי. So די final message איז, אזוי ווי עטס האט שוין אלע געהערט במשך די שעה צוויי וואס עטס האט עס אויסגעהערט, אונז האמער זייער א וויכטיגע message צו זאגן, ווען דו ביסט יונג, לעב מיט responsibility, זיי careful אויף דיין געלט, א איד דארף צו לעבן מיט אן אחריות, געב אכטונג יעדע דאלער וואס דו געסט אויס, זאלסטו וויסן אז דאס איז די future פאר דיינע קינדער און אייניקלעך און דיין שיבה טובה, זאלסט האבן די ריכטיגע insurances, די ריכטיגע coverage, א מענטש וואס איז אויפגעסעט ווי עס דארף צו זיין, וועט דער אייבערשטער העלפן, נישט דארפן צוצוקומען לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוואות, נישט דארפן צו קיין קרן חתנים, נישט קיין קרן אלמנות, און מען קען אלעס solve ן אליין, just be careful on your dollar on the day from די טאג וואס דו האסט חתונה, וועסטו זען וועסטו האבן הצלחה. אונז זעמיר דא צוריק נאכאמאל מיט ר' מענדל. אויפן episode האב איך דיך געבעטן זייער שטארק זאלסט עפענען א organization אדער א אפיס א ביזנעס whatever it is א וועג ווי אזוי ס'ארבעט אז זאלסט קענען נעמען דאס וואס דו זאגסט יעצט דא אויפן פאדקעסט און עס ברענגען צו reality ווייל זייער סאך מענטשן זיי קומען אן און הערן אויס א פאדקעסט און דארט ענדיגט זיך עס און דו ווילסט נישט סתם רעדן און רעדן און גארנישט אויפטון, דיין גאנצע point איז אויפצוטון נישט צו רעדן, so רעדן איז נאר א וועג אנצוקומען צו דאס וואס דו דארפסט אויפטון, so ברוך השם ביסט צוריק געקומען, דו האסט מסכים געווען צוריק צו קומען צו די אפיס און סטודיאו צו זאגן די updates וואס אונז האמיר דא פאר די פאדקעסט. יא, so אזוי ווי דו האסט אזוי ווי דו האסט מיך פארגעהאלטן אז מען דארף עפענען אן אפיס במשך די פאדקעסט, איז מיר אריין זייער אסאך מחשבות און געווארן זייער צוריסן ביי מיר, יא, ניין, יא עפענען, נישט עפענען, ווייל דא זאג איך א גאנצן צייט ס'איז שם שמים לשם מצוה, מען פרובירט צו העלפן די מענטשן, און דא פון צווייטע זייט מען גייט עפענען א אפיס, יא דו מיינסט שוין יא זיך, ס'איז יא א ביזנעס, א sales pitch. so כ'האב מיך נאכן נאכדעם וואס כ'האב מיך נאכגעפרעגט, דורכגערעדט מיט אפאר חשוב'ע אידן, האבן זיי מיר געזאגט ס'איז נישט קיין שום סתירה, די דרשות ווען מ'גייט ארויס מ'זאגט פאר בחינם, און דאס יעצט אז מ'עפנט אויף אן אפיס צו העלפן אינגעלייט, יעדער פארשטייט אז ס'פארנעמט ארבעט פון ארבעטערס און ס'נעמט צייט פון מענטשן מאכן פרנסה, ס'איז נישט קיין שום סתירה, so וועגן דעם האבן מיר געעפנט ברוך השם א אפיס, מען ארבעט יעצט צו עפענען א אפיס מיט צו האבן דארטן א budgeting אינגערמאן, אונז זאל מיר האבן דארטן א financial certified financial planner, אונז זאל מיר שוין דארטן האבן accountants וואס קענען אויפשטעלן trusts און corporations און אלעס וואס א אינגערמאן דארף צו האבן, און אויך וועלן מיר האבן דארטן אן insurance agent וואס ער וועט מיט השם קענען פארקויפן life insurance אזוי ווי ס'איז גערעכנט אויסגעשמועסט געווארן אין די פאדקעסט די וויכטיגקייט דערפון און אלעס וועט מיט השם קענען דארטן ארלעדיגן, און דערווייל האבן מיר אנגעהויבן מיט איין איז מיין זון איז דער ערשטער וואס אריינגעקומען אין די אפיס ער הייסט דוד זיין טעלעפאן number איז three four seven eight three one six four six eight, three four seven eight three one six four six eight, דוד האט שוין א license פאר insurance און ער האט שוין א license צו קענען פארקויפן די funds פון וואס אונז רעדן מיר אויפצוסעטן פאר די מענטשן, פאר א minimal fee העט ער עס מיט שוין מאכן פאר ענק. וואס איז מיט legal זאכן, יו נאו אסאך מענטשן האבן certain benefits אדער אנדערע מיני זאכן וואס מען דארף עס קענען אויסשטעלן זאל ארבעטן legally און financially. so דוד האט אלע information פאר יעדעם איינעם לויט זיינע געברויכענישן פונקטליך וואס ער וועט דארפן, און אויב מען דארף מאכן א trust פאר אים וועט מען מאכן א trust פאר אים, אויב מען דארף מאכן א corporation וועט מען מאכן א corporation. און וואס איז די אפיס בעסער ווי any אנדערע אפיס פאר financial advice? די מעלה פון די אפיס גייט זיין אז ס'גייט זיין א one stop shop, און ס'איז אויך וואס די גאנצע idea פון די אפיס גייט זיין אז ס'גייט זיין געבעיסט פאר די need פון די מענטש, אז פאר די גוטס אז ס'זאל ארויס זיין גוט פאר די מענטש, ווייל זייער אסאך accounts קומסט אריין זיי האבן נישט קיין צופיל צייט דיר צו געבן פאר זיך דורכצורעדן פון special אויב ס'איז קליינע קליינע accounts קליינע זאכן, so דא וועט זיין מיט שמע אפיס איז אונז האמיר ס'איז א סערוויס פאר די ציבור. סערוויס פאר די ציבור, יא. באט אויך אויף א טשארדזשן minimal געלט fee. פאר די מענטשן וואס ארבעטן אז עס זאל נישט ווערן אויסגעברענט. יא. so די number איז צו קאנטעקטן דיין זון דוד אויף three four seven eight three one six four six eight און פאר מ'גייט ווייטער וויל איך דיך פרעגן איך האב געוויזן די episode פאר אפאר מענטשן און זיי פרעגן מיך ווער איז דער חני דייטש דארט? וואס טוט ער פאר א living? אונז האבן נישט אויסגעשמועסט, so אפשר געבט מען א plug פאר אים צו זאגן וואס ער טוט, אזוי זאל די עולם כאטש וויסן יעצט וואס ווער חני איז און וואס ער טוט, און מען זאל קאווערן די part אויכעט. so חני האט א קאמפאני וואס הייסט Top Tech Cabling און VoPro Tel, ער טוט cabling פאר low voltage און ער לייגט אריין camera systems, security systems פאר companies, פריוואטע הייזער פאר מענטשן, האט ער אויכעט א VoPro Tel א IP phone service system, און ער טוט אויכעט AI, מיט דעם וואס ער האט געמאכט אויף מיין website די אלע AI calculators, ער קען זיך מורא'דיג גוט אויס מיט די AI, ער קען אויפסעטן פאר אפיסעס וואס מען דארף AI systems, מען קען אים ריטשן at eight four five six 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 four zero zero zero, eight four five six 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 four thousand, ער איז א brilliant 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 technician for all your needs. Thank you so much פארן צוריק קומען I appreciate it, און שכוח פארן געבן די updates, אונז גיימער אריינלייגן די שטיקל אלס א separate category אז מענטשן זאלן קענען שעירן נאר די שטיקל אז מענטשן זאלן וויסן אז די אפיס exist און מען זאל עס קענען שיקן פאר חברים, אויב דו האסט enjoyed די episode נאכאמאל בעט איך דיך share עס מיט א friend, שיק אים עס any אויף דיין WhatsApp groups אויף דיין family chats whatever ס'איז, און דו קענסט סופארטן ביים שיקן א super thanks ס'איז אונטן ביי די comments קענסטו געבן א געלט comment אויף YouTube, און until next time זיי געזונט. און זיי בעטן פון באשעפער אליין, שיק מיר געלט, איך בעט דיך שיק מיר געלט, please, שיק מיר געלט, בני חיי מזוני רוויחי, שיק מיר געלט.